Nyoe, le that iming-iming keuseunangan dunia nyang dipeuleumah. Beda ngon Rasulullah jameun, Arab nyan mantong kolot, Arab nyan gohlom maju. Beda ngon geutanyoe uroe nyoe, hék geutanyoe ngon Rasulullah. Oh, piôh aduen meutuwah, piôh adoh meutuwah. Kon lagée geutanyoe bayangkan. Dumna geutanyoe uroe nyoe, donya nyang ditawarkan, dumna keubahgiaan donya nyang dijanjikan bak tapeudong keubeunaran. Paleng kon ban moto igantoe, paleng kon trah rumoh sagai ijanji peugét, la leubeh nibak nyan pat. Tapi Rasulullah, tokoh-tokoh Arab, donya lam reugam Rasulullah ijok ia intat, akan teutapi keupadulian Rasulullah tidak pernah geupeuduek pandangan geuh bak harta keukayaan. Meu'ah cakap lôn peugah, tokoh-tokoh Arab nibak masa nyan pernah ipeusapat droe, imusyawarah, ikirém ureuëng keudeh bak Rasulullah, "Hai, jak siat bak Muhammad jak tanyong, peue atra ilée Muhammad nyan nyang ipeureulée? Peu kheueh Muhammad nyan peureulée pangkat dan jabatan, hana payah kampanye peugah bak Muhammad nyan." Jeuet geutanyoe treun tapeuék Muhammad mat jeuet keu tokoh rayeuk Arab, tapi peugah siat bak Muhammad nyan, bék lé teubiba agama barô nyan. Le that teujadi peucah beulah dum gara-gara si Muhammad nyan jak ba agama barô. Yue piôh keudeh, pangkat dan jabatan hana payah mita, jeuet geutanyoe jok. Han asé rot nan Abu meutuwah, trok bak apa Nabi ijak. Iyue tanyong bak apa Nabi, "Hai, neujak siat bak aneuëk kumun droeneuh, neujak tanyong siat bak Muhammad droeneuh, peue atra ilée nyang ipeureulée lé Muhammad droeneuh? Peue atra ilée tujuan Muhammad droeneuh? Peu kheueh Muhammad droeneuh nyan peureulée keukayaan? Bah kamoe peusapat ubena tokoh-tokoh Arab nyang kaya, kamoe peusapat, kamoe jok atra méuh intan peurmata, kamoe intat keudeh u rumoh Muhammad. Tapi neupeugah bak aneuëk kumun droeneuh, neuyue piôh keudeh bak agama nyan. Nyoe meunyoe hana dipiôh salah-salah, tanyoe-tanyoe payah taikot sajan aneuëk kumun droeneuh. Malée teusingoh ngon indatu, neuyue piôh, neuyue piôh." Tapi peue atra nyang teujadi bak Rasulullah? Jangankan Rasulullah neuteurimong teuhadab tawaran donya pangkat nyang manyang, akan teutapi Rasulullah meunoleh pun tidak teuhadab tawaran-tawaran awak Arab. Nyoe kheueh Abu meutuwah, nyoe kheueh Mi meutuwah, nyang peureulée geutanyoe uroe nyoe tawarisi keupada generasi-generasi Aceh, mat gét nanggroe nyoe, mat gét cupa meutuwah, mat jaya Islam, sifeuet keubeunaran, amanah, siddiq, fatanah nyang ada pada Rasulullah, nyang hantom pernah berniat untuk berkhianat terhadap amanah Allah, nyoe kheueh ata-ata nyoe nyang peureulée geutanyoe uroe nyoe bi, nyang peureulée geutanyoe peugah, nyang peureulée geutanyoe tawarisi keupada generasi-generasi nyang cut-cut nyoe. Nyoe sang hana that neuteupeue peue atra nyang lôn peugah, ha? Neusimak sigoe teuk. Rasulullah cupa iyue piôh bak agama, ijok atra, ijok pangkat. Nyoe lôn peugah nyoe leubeh ôk. Tapi Rasulullah han berkhianat kepada Allah. Rasulullah sifeuet jujur. Nyoe keujujuran nyoe kheueh keujujuran cupa meutuwah nyang peureulée tawarisi keupada generasi-generasi geutanyoe, agar 10 thon keumudian, 5 thon keumudian cupa meutuwah, nyoe nanggroe nyoe göt. Tapi bila mana peureuté-peureuté peungkhianat, uroe nyoe peureuté-peureuté peundusta cupa meutuwah, adak ipeugah mai barang kapeue jeuet, tapi hana meulumpoe, ukeue akan leubeh göt daripada uroe nyoe. Piôh-piôh keudeh nyan, ata nyan tidak ada. Bèk nan deungoe mantong. Ha. Tapi peue atra nyang teujadi? Deungon sifeuet leumah leumbut mengajak Rasulullah, ubena-ubena ureuëng Meukah watée nyan ureuëng Arab cupa meutuwah, ureuëng nyang beurakan beurmusuhan deungon Rasulullah, uroe nyoe ka jeuet keu ngon Nabi. Ureuëng nyang kreueh leumiek ngon Nabi. Ureuëng nyang beurakan caci maki Nabi, uroe nyoe dimeungon Rasulullah. Ureuëng nyang beurakan hana meuakhlak ka meuakhlak, óh lheueh nyan ureuëng nyang beurakan hana dimeuiman, uroe nyoe ka dimeuiman keupada Allah dan Rasulullah. Watée nyan cupo meutuwah, watée di saát Islam ka sempurna, Islam mandum ka menyeluruh, baru wafeuet Rasulullah neuwoe keudeh bak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Deungon sakét Rasulullah nyang cukup ringan, deungon sakét Rasulullah cupo meutuwah tanpa geuteupeue lé para sahabat, dalam sakét nyan Rasulullah neucok pulang neuwoe keudeh bak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hana-hana lé Rasul tasayang, keudeh bak Tuhan ka neuwoe gisa, teungoh neuba agama Islam. Teukeudi Tuhan ka trok bak masa, teungoh neuba agama Islam, panutan geutanyoe manusia, tinggai sahabat dum seukalian. Al-Quran dan hadis nyang utama. Gobnyan keuh sidroe pangulée alam donya, hana nyang laén nyang saban untuk tapeusa. Gobnyan keuh sidroe pangulée alam donya, hana nyang laén nyang saban untuk tapeusa. Hana-hana lé Rasul tasayang, keudeh bak Tuhan ka neuwoe gisa, teungoh neuba agama Islam. Teukeudi Tuhan ka trok bak masa. Deungoe mantong cupo. Wahé syedara ureuëng Islam, beudôh beurijang-rijang taikot pangulée. Pangulée geutanyoe nama Muhammad, meunyoe keu tanyoe umat sayang lagoe na, talakée nibak Rabbi, talakée bak Ilahi, beurôsa jan Nabi. Tanyoe umat dumna. Wafeuet Rasulullah cupo meutuwah, beda ngon maté geutanyoe. Maté geutanyoe uroe nyoe mi takeubah aneuëk, aneuëk tukang meupaké. Maté geutanyoe uroe nyoe abu takeubah harta, harta meuseungketa ngon agama. Tapi wafeuet Rasulullah neukeubah dua boh peukara nyang cukup menguntungkan bagi donya geutanyoe dan meurdehka geutanyoe singoh di uroe akhirat, yaitu Al-Quran dan hadis. Di mana deungon Al-Quran hadis nyang neukeubah lé Rasulullah, manusia berakhlak. Di mana dengan Al-Quran dan hadis nyang neukeubah lé Rasulullah nyan, manusia dimeuiman. Di mana dengan Al-Quran dan hadis cupo meutuwah, abu meutuwah, manusia dimeuislam, manusia diberakhlak, manusia bertata krama dengan baik. Akan teutapi uroe nyoe nyang jeuet keu saboh peukara nyang peureulée lôn sampaikan keu atra, akhlak dan moral nyang peureunah neukeubah oleh Rasulullah keu geutanyoe umat, uroe nyoe akhlak dan moral nyan ummi, bacut-bacut ka mulai anco, bacut-bacut ka mulai reuloh, dipeureuloh oleh perkembangan zaman nyang serba modern. Dumna teungku reuloh generasi geutanyoe uroe nyoe nyang ka neudeungoe-deungoe abu meutuwah nyan keuh meunan. Dumna uroe nyoe anco akhlak generasi Islam nyang ka neudeungoe-deungoe, nyang ka neukalon-kalon, nyang ka neusimak-simak bak-bak HP trok bak-bak TikTok uroe nyoe, nyan keuh meunan uroe nyoe anco akhlak generasi aneuëk ureuëng Islam. Mi, abu, meunyangkot kondisi Islam bak akhé zaman nyoe beuneuteupeue Rasulullah peureunah neupeugah. Kon hana neupeugah. Neusimak sigoe teuk lôn peugah. Menyangkut terhadap kondisi kemunduran Islam bak akhé zaman, nyoe Rasulullah pernah neupeugah ikeue para sahabat langsung. Peue atra neupeugah lé Rasulullah? "Yusyiku an tada'a alaikum," neupeugah lé Nabi, "kama tada'al akalatu ila qas'atiha." Yusyiku, toe that-that ka masa di ateueh umat lôn, neupeugah lé Nabi. Di mana umat Islam bak akhé zaman, neupeugah lé Nabi, peureuséh lagée makanan di atas meja hidangan. Banmandum peunjuru diseurbu, banmandum peunjuru cupo meutuwah diterjang, disepak, diterjang, banmandum cupo meutuwah diseurbu ureuëng Islam, peureuséh cupo meutuwah lagée makanan di atas meja hidangan. Di mana meuribée boh jaroe, meuribée boh mata, dilhuek, dicaluek, dipajoh makanan nyang na di dalam hidangan nyan. Nyan kheueh meunan cupo meutuwah naseb Islam bak akhé zaman. Mat neuteuoh mi meunoe lôn peugah. Idroeneuh cupo bunoe uroe neuseuob bu lapan arée cupo meutuwah. Bu lapan arée, breueh lapan arée lheueh neuseuob cupo meutuwah, meuribée boh jaroe keunan icaluek, meureutôh boh babah nyan ipajoh. Kiban naseb cupo meutuwah bu dalam sangku nyang lapan arée nyang neuseuob nyan, bila mana ramé-ramé ureuëng nyan dipajoh, ramé-ramé ureuëng nyan dicaluek. Nyan kheueh meunan naseb Islam bak akhé zaman akan meusipreuk, hana lé meusaboh lé. Sehingga para sahabat óh watée neudeungoe lagée nyan cupo meutuwah, gundah dan susah watée neupeugah lé Rasulullah teuntang kemunduran Islam. Nyoe disinoe mi beda ngon geutanyoe uroe nyoe. Geutanyoe uroe nyoe Abu óh watée tadeungoe teuntang kemunduran Islam hana susah teuh. Bak taduek hana tabeudôh, hana patéh jeuneue nyoe peue kon lagée ulôn tuan peugah. Nyoe, ureuëng uroe nyoe nyang susah geupeue atra, eumpeuen pruet cupo meutuwah meuganggu. Nyan susah geuh. Susah. Meuseu Pak Keuchik geujak meulasa geuamat mi. Geupeugah, nyoe tanyoe 2024 nyoe hana bagi lé péng BLT. Nyan na susah peue hana? Nyan bak geuduek cupo, ai, ureuëng tuha cupo meutuwah ka sakét geuh. Meunyoe nyan geudeungoe peungumuman, meunyoe nyan geudeungoe beurita, geu-eu cupo meutuwah bak aleue rumoh, geubuka pintoe, geuhôi ureuëng nyang jak bak jalan, geutanyong, "Pat ka teupeue ikah?" Ah? Eumpeuen pruet sabab. Geujak bak keuchik cupo meutuwah, geupeugah, "Nyoe tanyoe amanah awak kantô camat, beungoh Jumaat poh 10 yue jak u kantô camat, jak cok breueh dua boh sak sapo." Meuseu nyoe peugah, meuseu. Nyan, ureuëng tuha siteungoh stroke geuh ka cupo meutuwah. Bak becak geumeuhintue cupo meutuwah beugeureumpok ék, ié babah beungoh hana geuteumé rhah, boh langgôi cupo meutuwah singét watée-watée geupasang. Poh 8 beungoh cupo meutuwah meutipék ikeue kantô camat cupo meutuwah. Iya geujak teulat, takot hana habéh bagi enteuk. Hana patéh cit nyoe bukon kèe-kèe peugah. Ah? Sabab eumpeuen pruet. Nyoe, Abu. Tapi beda dengan para sahabat. Óh watée neudeungoe teuntang kemunduran Islam, langsong neutunyok jaroe lé para sahabat. Langsong neutanyong, "Wahai Rasul, peu kheueh umat Islam teungoh bak akhé zameun seudikit, wahai Rasul, beda ngon geutanyoe uroe nyoe?" Neujaweueb lé Rasulullah, "Tidak. Bahkan umat Islam teungoh bak akhé zameun," neupeugah lé Rasulullah, "leubeh le daripada geutanyoe uroe nyoe. Sehingga ho nyang tajak, pat nyang taduek, di mana pun geutanyoe beurada, umat Islam seulalu ada. Hana seucara mayoritas, ada seucara minoritas. Akan teutapi umat Islam bak akhé zameun," neupeugah lé Nabi, "beureuséh lagée kuboh mat teungoh laôt." Kuboh mat teungoh laôt cupo meutuwah. Óh watée takalon dari jiôh, ubé-bé meulasah tumpôk putéh raya óh watée takalon. Tapi seb deungon angén, kuboh cupo meutuwah nyang ka meusapat akan meusipreuk. Nyang ka meusipreuk nyan bacut-bacut iba keudeh bak binéh laôt. Dan watée trok kuboh nyan bak binéh laôt, hana payah lé tagawoe. Seb deungon ombak laôt, kuboh bak binéh laôt nyan nyang ka meusipreuk akan gadôh bak peunglihatan mata. Nyan kheueh meunan neupeugah lé Nabi, kondisi Islam bak akhé zameun. Umat Islam banyak neupeugah lé Nabi, akan tetapi umat Islam mudah bercerai-berai. Umat Islam banyak, akan tetapi umat Islam tidak bersatu. Umat Islam banyak neupeugah lé Nabi, akan tetapi umat Islam mudah diadu domba, sehingga generasi-generasi umat Islam bak akhé zameun, mereka ka mulai minder terhadap ciri khas Islam, leubeh condrong até kepada budaya-budaya kafé, leubeh galak até kepada pakaian dan pergaulan kafé-kafé laknatillah nyan. Teungku, ubé nyang ka neupeugah hana kuteupeue nyan, peue atra ilée nyang ka neupeugah. Abang, Abu. Nyang peureulée lôn neuk sampaikan malam nyoe peue atra. Bila mana Abu meutuwah umat Islam ka meusipreuk lagée neupeugah lé Nabi, berarti umat Islam tidak ada lagi persatuan. Bila mana umat Islam hana lé bersatu, nyoe akan hilang keukuatan bak umat Islam. Bila mana ka gadôh keukuatan bak umat Islam, nyoe keuhebatan umat Islam hana lé bak mata kafé. Lôn ulang lom sigoe teuk, bila mana aduen meutuwah keuhebatan umat Islam ka gadôh bak mata kafé, efek nyang paleng rayeuk adalah nyoe kafé nyoe dianggap ureuëng Islam enteng, ureuëng Islam mudah, ureuëng Islam jeuet tabloe, ureuëng Islam jeuet taatô, dan ureuëng Islam jeuet tapeumeulo, jeuet tapeupake seusama keudroe-droe. Nyoe nyang beubahaya keu geutanyoe umat Islam. Neupeugah lé Allah Ta'ala dalam Al-Qur'an, "Walan tardha 'ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum." Kafé Yahudi, kafé Nasrani, entah óh uroe nyoe han seunang até keu geutanyoe umat Islam, bila mana geutanyoe umat Islam gohlom tatem keubah agama droe teuh, taikot agama Yahudi Nasrani awaknyan. Nyoe Abu dan cupo-cupo sekalian, watée lôn baca ayat Allah nyoe mungken hana teupeh dalam pikeran droeneuh, neuanggap geutanyoe nyoe mantong aman-aman saja. Lôn ulang lom sigoe teuk. Kafé Yahudi, kafé Nasrani han seunang até keu geutanyoe umat Islam, bila mana geutanyoe umat Islam gohlom tatem keubah agama droe teuh, taikot agama Yahudi Nasrani awaknyan. Nyoe meunyoe nyoe lôn peugah bak ureuëng droeneuh cupo, yakin lôn susah neuh hana. Pakon meunan? Kareuna ureuëng geutanyoe, uroe nyoe barô susah geupeue atra. Óh watée geubuka pintoe kama aneuëk geuh, bak jati aneuëk geuh bak ulée éh, palang salib ilham. Nyan cupo meutuwah, barô susah. Meunyoe ata lagée lôn peugah nyan hana, bak geukira-kira, cupo meutuwah, ata nyang ata Allah peugah nyan gohlom trok bak geutanyoe. Cupo. Memang geutanyoe Abu meutuwah gohlom na tadeungoe umat Islam nyang keubah Tuhan Allah, jak seumah tuhan patong, jak seumah tuhan mata uroe, nyoe memang gohlom na. Akan teutapi budaya-budaya kafé uroe nyoe tokoh-tokoh sekalian ka mulai geucok dan ka mulai dipeubuet lé ureuëng-ureuëng Islam, khususnya pembicaraan lôn tuan di Aceh. Teungku, sangat Teungku peugah gohlom nyan. Ha, neudeungoe Teungku peugah. Neudeungoe kupeugah. Aci keuneuk deungoe. Memang gohlom na uroe nyoe umat Islam nyang keubah Tuhan Allah, ha, nyang jak seumah tuhan patong, jak seumah tuhan mata uroe, memang gohlom na. Akan teutapi budaya-budaya kafé uroe nyoe bacut-bacut, bahkan kon lé bacut, ka mulai dipeubuet lé ureuëng Islam, mulai ka digalak lé ureuëng-ureuëng Islam. Cuntoh lôn peugah, baranub. Neuteuoh cupo meutuwah baranub? Nyan bék neujak pike baranub nyan cupo, ba tanda nyan, Nyan reusam geutanyoe ureuëng Aceh, kon reusam cupa meutuah. Huköm nyan na dalam kitab cupa meutuah. Lam kitab neukheun khitbah. Pinang meunyoe bahasa geutanyoe. Ha, pinang. Ha, putra ba tanda. Jameun mi meunyoe bak kamoe hideh. Ha, jameun bak kamoe hideh. Jinoe kamoe ubah. Ha. Ba ranup nyan, ba tanda nyan, nyang jak daripada pihak Linto Barô, nyan peuwakilan Teungku Imum, Teungku Keuchik geujak po rumoh meudua droe lhée droe cupa meutuah, geuba méuh meusimanyam, geumuwot meulhée lapéh, geuba tanda cupa, óh lheueh nyan lheueh geupajoh khauri, geubeudôh geujak woe, nyoe peue kon. Nyoe, keupeue dalam agama geupeugét khitbah, tateukeudi cupa meutuah, si dara barô nyan atawa pihak dara barô, troh awak calon linto barô laén jak lakée aneuëk geuh nyan cupa, han jeuet tateurimong bila mana ata pinang peurtama gohlom tapeulheueh. Meunan lam huköm kan? Ha, nyan meunan. Ha, sigoe lôn peugah, sigoe neucok keu huköm laju. Ha, bék enteuk, hana paih nyang sijih gasien tacok nyang kaya mantong, pulang hana tagob. Ha, nyan han jeuet, hareuem huköm. Ha, nyan jameun. Uroe nyoe ata nyan ka mubah. Bak kamoe hideh Bireuen, lawét nyoe. Cupa lôn peugah biôk. Meunyoe ba ranup nyan ka lagée biet-biet, ka lagée acara pesta geupeugét. Pihak dara barô nyan, peue kheun ka peugét dekorasi nyang peugét di dalam rumoh nyan bak ruangan tamu ka pungui cupa meutuah. Hôi awak-awak pato lom. Hôi awak pato cupa. Hôi awak pato. An, an. Nyan ji pihak linto barô cupa meutuah. Jak ba tunangan. Nyan jak. Nyan trok bak linto barô jak. Meunyoe jameun hana jak, jinoe calon-calon linto barô jak cupa meutuah jak peudeuh igoe keunoe gampông bak Teungku Imum, jak peudeuh igoe nyoe. Lheueh pajoh bu dong pato cupa. Ha, hai, dong pato, inong agam cupa meutuah, ha, ma ngon yah idong ngon iréng cupa. Ha, nyan cok méuh nyang iba teumanyam pusok bak dara barô. Pato cupa meutuah. Nyan meunyoe lôn kheun geujak peuragoe aneuëk geuh ngon agam. Ho ka tokoh-tokoh nyan meunyoe nyan geupeugét khanduri nyan model meunan, geujak eu geutanyoe nyan geujak sie manok geupajoh keudroe geuh, bék jak. Bék tajak peusaksikan gobnyan peubeuhe aneuëk geuh ngon agam, geupeubuet keudroe geuh, itanyoe bék rôh. Meunyoe rôh geutanyoe, tanyoe dosa nyan, bék tanonton filem itanyoe hana meupeue cap. Nyoe cupa lôn peugah. Peue jeuet Teungku neupeugah meunan, lôn teupeu cupa meutuah di pulo nyoe hana lom reusam-reusam nyang lagée nyan, bék itamong maka jih kupeugah. Bak kamoe hideh pesta, nyan pesta peukawen aneuëk dara cupa meutuah, nyan bék neupike juga reusam ureuëng Aceh, na lam kitab cupa, peue atra geupeugah lam kitab Walimatul Urus. Walimatul urus. Peugét khanduri pesta cupa meutuah. Tahôi jamé cupa, tasie leumo, tasie keubeue cupa meutuah. Keupeue tameukhanduri? Makna keubeurkahan lam rumoh tangga aneuëk nyang teungoh tapeukawen. Sakinah, mawaddah, warahmah cupa. Uroe nyoe kon. Ka meutamah. Tamah bacut teuk reusam. Nyoe sewa son cupa meutuah, meunyoe bak dakwah ka tawajéb. Óh lheueh nyan meunyoe bak kamoe hideh, kon untuk meuseulaweuet, bék salah enteuk, bék peugah enteuk ka lagot lé takée, kon. Hôi MC lom, hôi MC. Protokol MC cupa bak pesta. Han. Nyan MC nyan han jeuet hôi seumbarangan ureuëng jih, nyang meumencong-mencong tangen hôi. Sabab nyang mencong nyan cupa meutuah nyang meuinong-inong tangen adak meupok bahô ngon ureuëng inong urat han kreueh. Beuteh lôn peugah, nyang model-model meunan hôi. Nyoe cupa. Nyan óh watée ka abéh pesta cupa, poh-poh 3 seupôt, poh-poh 2 cupa, nyan ka meusapat ubena keuluwarga-keuluwarga nyang saban-saban sôk bajée, meunyoe putée jilbab coklat-coklat mandum cupa meutuah, meugoyang-goyang di inan cupa, pudeb lagu India, an, meugoyang-goyang. Kon nyang dara mantong mihai. troh bak ureuëng tuha ladôm aneuëk ka peuet boh sapoh, mantong grôp-grôp, pruet u tanoh keudeh ka idong cupo. Nyoe, hai, kadang-kadang susét lidah lôn watée lôn peugah, neuyue lop bak awak nyoe bak TikTok cupo meutuwah bak HP, nyoe peue kon ata ulôn tuan peugah. Seusungguhnya cupo meutuwah tokoh-tokoh sekalian, uroe nyoe geutanyoe bak tamita pahala walimatul urus, uroe nyoe ka tapeutamong acara gob, ka tapeutamong budaya gob. Cupo budaya nyan, budaya Hindu nyan. Neukalon bak filem India cupo meutuwah, nyoe peue kon ata lôn peugah, ipeugét pesta keu aneuëk. Nyan cupo ban saboh gampông, óh lheueh sipreuk tupông warna mirah, warna kuneng, warna ijo. Saboh gampông ureuëng igrôp-grôp cupo, nyoe peue kon lagée lôn peugah. Ya. Uroe nyoe ata nyan tanpa tasadari cupo Abu meutuwah, bacut-bacut ka ipeutamong dalam agama geutanyoe, tanpa tasadari geutanyoe uroe nyoe dalam tamita pahala ridha Allah, meureumpok murka Allah Subhanahu wa Taala. Na tathée uroe nyoe dipulop dalam agama gob? Hana cupo. Nyoe mi. Nyan meunyoe aneuëk-aneuëk droen kadang nyang kaya-kaya, soe tu'oh kadang hinoe cupo. Ha, peugét pesta mak, ilôn beuacara lagée di Banda Aceh neupeugét. Ha, bukon, buna acara MC lom cupo, meuhan han lôn ék dara barô. Hai ék, ék cong trieng cupo. Bah meunan di keudeh. Nyoe kupeugah. Anji keubuet nyan, beuneupatéh, nyan reusam gob. Bék rugoe keubeue-keubeue tasi lé geutanyoe meuploh-ploh juta abéh péng, uroe nyoe bak tamita pahala ubé ôk, meureumpok murka Allah ubé raya. Nyoe beuhati-hati, beuhati-hati. Ha, dan ata nyan, peureuté tokoh-tokoh gampông, meunyoe bila mana ata nyan karab-karab mulai tamong, nyoe payah peugét kanun-kanun nyang teutuléh, ha, ata nyan bék roh keunoe u pulo. Pakon meunan? Meunyoe sipat uroe nyoe ka teujadi, sigoe dua goe uroe nyoe ata nyan ka mulai teujadi, beubudoe rot, wahai mi meutuwah, nyoe ata nyan han ék tatham lé singoh. Beuneupatéh lôn peugah. Hai. Nyoe mi. Nan deungoe lé mantong. Mi, oh no. Lôn peugah biôk barô nyoe. Islam uroe nyoe cupo meutuwah kon dalam keuadaan aman-aman saja. Seusungguhnya Abu meutuwah geutanyoe uroe nyoe teungoh diprang. Beda cupo meutuwah antara prang Palestina deungon prang geutanyoe ureuëng Islam uroe nyoe di Indonesia. Pakon cupo meutuwah Palestina nyan beureutoh budé, beureutoh bom? Kareuna nyan peureubutan keukuasaan. Tapi Indonesia uroe nyoe cupo meutuwah beuneuteupeue teungoh diprang habis-habisan, yaitu seucara ideologi. Meunyoe bak lôn neutanyong uroe nyoe mi, nyoe beuneuteupeue ata nyoe. Meunyoe bak lôn neutanyong uroe nyoe Abu, soe bahaya uroe nyoe prang seunjata deungon prang ideologi? Jawabannya, leubeh beubahaya prang ideologi keutimbang prang seunjata. Keunapa demikian? Meunyoe prang seunjata, musoh taturi, kon musoh cupo meutuwah juga taturi. Tapi bila mana uroe nyoe geutanyoe prang ideologi cupo, reuloh cupo meutuwah kadang-kadang hana tateupeue ka reuloh. Nyoe mi, soe prang geutanyoe? Kristen radikal. Soe prang geutanyoe uroe nyoe? Sekuler. Soe prang geutanyoe uroe nyoe cupo meutuwah, Abu meutuwah? Komunis. Hai, pernah lôn baca dalam satu tulisan, dalam satu ungkapan, thon 1986, komunis Cina pernah runding dengan Menteri Luar Negeri, mereka ingin menjadikan Indonesia Raya menjadi negara komunis. Komunis nyan Abu meunyoe bahasa geutanyoe uroe nyoe PKI. Nyan meunyoe PKI nyan geudeungoe lé ureuëng tuha-tuha jameun, meugrok-grok jantong geuh, leungoe dada geuh cupo meutuwah. Pakon? Karena musoh Islam nyang harus tateupeue, komunis cukup anti kepada Islam. Nyoe bék teungak-ngak atau kupeugah nyan bumphom. Ha. Bék tanyoe lam keuleumbu teuh kana komunis. Hana tateupeue tanyoe bumphom nyang kupeugah. Kon keubeungéh ku. Nyoe. Hai. Tujoh boh agenda PKI untuk menghancurkan Islam dari dalam. Nyan na dalam tulisan, na talôn peugah. Lôn ulang lom sigoe teuk, tujoh boh agenda PKI untuk menghancurkan Islam dari dalam. Dari dalam. Hai Teungku, ikei hana kutu'oh nyan dari dalam, dari luar hana kutu'oh maksud pakriban nyan. Mat neutu'oh, ha, lôn bi contoh saboh. Aci keuneuk simak. Meuseue cupo meutuwah, meulasah gampông lhôh cupo, ubena ka raya tapeugöt. Teungoh göt-göt meulasah cupo meutuwah, teungoh lagak-lagak lagée nyoe, hana meuné troh moto beko. Icok jaroe moto beko cupo meutuwah nyan bak seng wateuh ipeujiab cupo meutuwah ngon tanoh, rata ngon tanoh meulasah. Nyan ipeunan anco meunasah gampông lhông deungon ap dari luar. Anco meulasah gampông lhông cupo nyan dari luar. Saboh teuk. Teungku Imum hampah ngon bileue meulasah. Peurangkat imeukab ngon keuchik. Meuseue lôn peugah. Ha. Pak keuchik Teungku Imum han cocok ban dua geuh nyan, ban lapan geuh nyan, ban tujoh boh hampah cupo meutuwah. Nyan ipeunan anco meunasah gampông lhôh dari dalam. I luwa watée takalon hana peue-peue, akan teutapi i dalam cék-cok. Nyan keuh meunan anco Islam dari dalam. Bék lé tajak peugah gob, droe teuh uroe nyoe tanpa tasadari akan hancur. Lôn woe bak bunoe. Nyoe bék rugoe lôn lingkeue laôt, lôn peugah ata nyoe bék. Ha. Nan deungoe mantong cupo. Ha, aci keuneuk simak. Tujoh boh agenda PKI untuk menghancurkan Islam dari dalam. Yang pertama, ha, hancurkan khalifah Islam. Nyan bék lé lôn peugah. Hana peureulée. Yang kedua, bubarkan ormas Islam. Nyang keujeuet cupo meutuwah adak kong that ormas Islam. FPI soe peugah hana kong, tapi payah bubar. Supo FPI nyan ata peureuté Habib, akan teutapi Habib-Habib payah plueng bubar. Nyang keuselanjutnya bék panyang lôn peugah, adu domba antara sesama Islam dengan orang Islam, itu merupakan metode PKI untuk menghancurkan Islam dari dalam. Takalon teuh uroe nyoe. Uroe nyoe mi meutuwah, abu meutuwah. Aci neukalon peu kheueh geutanyoe uroe nyoe teungoh taalami atawa hana. Dan meunyoe pat laén lôn peugah, seusunggohnya geutanyoe uroe nyoe umat Islam teungoh tameu'en pelom. Nyang peugét pelom soe? Nyan kheueh orang-orang segelintir manusia, manusia nyang lagée bunoe lôn sampaikan. Nyoe mi. Uroe nyoe óh watée ureuëng Islam geumeupaké seusama Islam, tuwoe geuh, nyang bahwa musoh seubeuna jih kon Islam, musoh deungon kafé. Umat ureuëng Aceh cupo meutuwah, watée geucaci maki cupo, watée geuteumeunak, watée geumeubeunci-beunci seusabe keudroe-droe geuh, tuwoe geuh, nyang bahwa geutanyoe saboh biek teuh, nyang lawan geutanyoe kon saboh biek. Aci neu-eu nyoe peue kon lagée lôn tuan peugah. Nyoe watée disinoe abu meutuwah, mi meutuwah, lagée-lagée karab nyoe peue atra, kon karab nyoe, cit ka nyoe peue atra nyang peureunah neupeugah lé Allah maghfir lahu Abu Tumin blah-blah dih. Aci keuneuk, aci keuneuk nyoe peue kon lagée lôn tuan peugah. Óh watée dicaci maki seusama Islam, lagée-lagée sang-sang geutanyoe ureuëng Aceh, musoh nyoe sabe keudroe-droe teuh. Aci keuneuk? Ladôm saboh pruet mai, imeupaké cupo meutuwah, pakon ka tuwoe ih. Nyang bahwa musoh geutanyoe kon droe teuh, musoh geutanyoe gob. Peue atra watée nyan neupeugah lé Abu Tumin blah-blah dih. Allah maghfir lahu. Uroe nyoe di Aceh ka teubuka pintoe lebar-lebar. Ada sekelompok manusia neupeugah yang mereka tidak bertanggung jawab. Mereka ingin memisahkan gata-gata nyoe umat deungon kamoe-kamoe para alim ulama. Meunan neupeugah watée nyan lé Abu Tumin blah-blah dih. Bila mana ata nyan ka teujadi, neupeugah lé Abu, nyan beutateupeue racôn bagi gata. Neusambong lam beuôt teuk, bila mana ata nyan ka teujadi di Aceh, nyang poh ulama Aceh teungoh adalah ureuëng Aceh itu sendiri. Uroe nyoe ata nyan ka teubukti peue atra nyang neusampaikan. Uroe nyoe Abu memang gohlom na tadeungoe aneuëk ureuëng Aceh nyang mat peudeueng jak u dayah jak poh ulama, jak koh takue ulama. Gohlom na memang lagée nyan. Akan tetapi pembunuhan karakter ulama uroe nyoe dilakukan oleh anak Aceh itu sendiri. Kuulang lom sigoe teuk. Pembunuhan karakter ulama uroe nyoe dilakukan oleh anak Aceh itu sendiri. Caci maki yang ditebarkan fitnah kepada ulama, jak peumalée ulama cupa meutuwah, teunak ulama, fitnah ulama, bukankah itu pembunuhan karakter yang dilakukan oleh orang Aceh dan umat Islam itu sendiri? Sang watée meunoe lôn peugah, sang gohlom meurumpok ata nyang gohlom trok bak ata lôn peugah. Cupo, nyang seharusnya caci maki ulama, uroe nyoe kafé. Tapi pajan na tom neukalon bak media uroe nyoe, bak surat haba neukalon, pelecehan ulama uroe nyoe dilakukan lé awak kulét putéh na hana. Tapi buet thabit, buet aneuëk ureuëng Islam. Sesungguhnya uroe nyoe tameumusoh ngon soe? Ngon sesama Islam. Tapi tanpa tasadari cupo. Aci keuneuk. Imeupeukab sabe keudroe-droe teuh, tameuyeuh sabe keudroe-droe teuh, jeuet keu musoh sabe keudroe-droe teuh cupo meutuwah, tanpa tasadari. Geutanyoe uroe nyoe mi meutuwah, abu meutuwah, ideologi PKI uroe nyoe komunis, le that-that uroe nyoe nyang ka jitamong dalam ulée-ulée generasi Islam Aceh. Uroe nyoe jeuet neukalon nyoe bukon lagée lôn tuan peugah. Peujeuet sampai jak caci maki ulama. Pakon uroe nyoe sampai-sampai ifitnah ulama. Pakon lagée nyan? Karena óh watée deuh dikalon ulama, nyang deuh adalah keuburukan, nyang deuh adalah peurmusuhan. Pakon deuh peurmusuhan? Pakon deuh cupo meutuwah keuburukan bak ulama nyan, bak peureuté manusia-manusia lagée nyan? Sesungguhnya ideologi lam ulée uroe nyoe ideologi komunis. Ci keuneuk. Uroe nyoe awak kafé cupo meutuwah, peureuté nyang peugét filem, uroe nyoe iduek isingklet aki inonton geutanyoe teungoh tameu'en filem cupo meutuwah, tameukab sabe keudroe-droe teuh. Aci keuneuk. Pesta demokrasi, itanyoe ka tameuyeuh sabe keudroe-droe, pakon meulaak that ureuëng cukôp bangai. Aci keuneuk that. Gob lheueh nyan imumat-mat jaroe keudroe, ijieb ié saboh dua, espresso saboh sapo, itanyoe saboh rumoh ka hana woe sigoe, kée ka iwoe bang beu kée hana saboh piléng jih. Ka laén rumoh. Aci kan pakon ata nyan bisa teujadi? Sesungguhnya ideologi Islam uroe nyoe mulai pudar. Meunyoe memang geutanyoe ureuëng iman nyang kong, meunyoe memang geutanyoe ideologi Islam kuat, han mungken uroe nyoe teujadi peurmusuhan sesama keudroe-droe teuh gara-gara hal nyang seusaat. Aci keuneuk. Lôn peubleuet mata beu teuk lom uroe nyoe. Pat teuh na neukalon uroe nyoe kafé cupo meutuwah nyang trok uroe nyoe u Aceh, nyang trok itamong lam bumoe Islam, cupo Abu An. Nyang jak hina-hina pelecehan terhadap tempat ibadat, meuseujid dan sebagainya. Na? Hana. Nyang na uroe nyoe peue atra? Nyan kheueh aneuëk dara, aneuëk dara ureuëng Aceh, aneuëk ureuëng Aceh lagée 3 thon nyang ka leupah, peugét konten cupo meutuwah, bak-bak meuseujid, i halaman meuseujid, bak-bak trah seumeujid nyang gét-gét. Aci keuneuk. Peugét-peugét lagée model lagu India cupo meusapat inong agam peurubah baho keunan, peugét lagu India cupo meutuwah. Sesungguhnya pelecehan tempat ibadat uroe nyoe dilakukan oleh generasi Islam itu sendiri. Na tathée ata nyan? Hana jawaban jih. Mi, Abu, nyoe lôn peugah biôk malam nyoe. Meunyoe peureulée cupo meutuwah singoh maté droeneuh, lusa raya aneuëk bék jeuet keu bijéh PKI beuh. Nyang bék neupeugah han mungken, nyang ka jeuet mungken lagoe nyan. Nyang ka tadeungoe-deungoe, nyang ka takalon-kalon, peu kheueh nyan kon penerus PKI, penerus PKI. Keu tateupeue peue atra cupo meutuwah. Ciri-ciri na bak jih, tanda-tanda na bak jih, pakon meunan? Karena yang namanya komunis nyoe anti kepada Islam dan anti kepada tokoh-tokoh Islam. Meunyoe kon lagée lôn peugah, pembantaian G30 SPKI, uroe nyoe sesungguhnya jeuet itôb jeuet dipeugah-peugah meunoe meudeh, pembantaian terhadap pesantren-pesantren uroe nyoe cukup, watée nyan cukup jai terjadi. Mi, Abu, meunyoe peureulée singoh maté droeneuh, lusa raya cupo meutuwah aneuëk nyan bék jeuet keu beuban mulai lam kubu droeneuh hingga trok uroe akhirat droeneuh, malam nyoe lôn pakat meunyoe neutem sigoe-goe lôn jak. Sigohlom maté geutanyoe mai, sigohlom maté geutanyoe yah, peusahéh peukara itikeuet aneuëk, peujroh peukara agama aneuëk, jadikan muda-mudi Aceh uroe nyoe beujeuet keu benteng bagi agama Islam, ahli sunnah wal jamaah, bék jeuet muda-mudi Aceh uroe nyoe peureuté nyang gila-gila syariat Rasulullah. Hék cupo meutuwah bak tamaneuk, hék abu meutuwah bak tapeurayeuk jih dari ubeuet keu rayeuk. Nyoe mi, lôn watée lôn peugah muda-mudi Islam, muda-mudi Aceh uroe nyoe beujeuet keu benteng bagi agama Islam ahli sunnah wal jamaah, kadang-kadang ragu ku bak kupeugah. Peujeuet ragu neuteungku, hai boh pakriban han cupo. Uroe nyoe watée takalon hana sie bak droeneuh mi, hana sie bak gampông Pulo Aceh nyoe, hana sie nyoe lôn peugah, seulaén Pulo Aceh nyoe lôn peugah. Watée ta-eu muda-mudi Aceh uroe nyoe duek bak keudée kupi gob cupo meutuwah, cah saboh bak jaroe, pakét beuna cupo, watée uroe gusuk-gusuk HP keudroe. Gusuk-gusuk HP keudroe meunoe, ipreh kirém pawoh. I-eu lé cupo meutuwah robot peue mantong bak sot peue hana. Keuneuk. Keuneuk hana teuoh ata kupeugah nyan. Neutanyong bak awak nyoe, neutanyong bak awak nyoe, nyoe peue kon ata lôn tuan peugah. Watée malam cupo meutuwah, jeuet neujak, Banda Aceh mantong neulingkeue, bék trok bak lôn keudeh cupo, bak droeneuh tika hana hinoe, pui neu-eu hinoe. Meulampu kiblat-kiblit tan. Oh, nyoe tamalam dakwah sagai. Bak gob cupo, ai bak gob aci neulingkeue blah-blah deh laôt, aci neu-eu nyoe peue kon lagée lôn peugah. Hai, bak-bak kaphé nyan cupo meutuwah. Kon meuéh sipoh 10 malam mi, hai, poh 12 malam, poh 1 malam cupo. Mantong meusapat inong agam han patéh aci jak, nyoe peue kon lagée lôn tuan peugah. Ngon soe ijak, ngon adoe ma cupo meutuwah, poh padum ijak, poh padum ipuwoe, cupo meutuwah. Hana soe kira lé nyan. Peue teuma teungku tujuan jak peugah, hai, peu kheueh ka jeuet uroe nyoe lagée nyan cupo meutuwah aneuëk-aneuëk manusia tu? Nyang bék neujak peugah watée meunan, kadang teungku nyan kon aneuëk ureuëng nyang deuh. Supa si aneuëk meunyo kon aneuëk ureuëng, aneuëk bui. Ureuëng geutanyoe uroe nyoe ata nyang ka biasa nyan geukira ka jeuet, walaupun lam agama han jeuet. Nyoe nyang bahaya ureuëng Aceh. Alah bisa karena biasa. Aci keuneuk cupo meutuwah, meuseuen na gampông-gampông, bila mana troh agam jak cok aneuëk dara cupo meutuwah iba. Nyan bila mana gohlom teujadi cupo meutuwah, nyan dianggap aneh, han jeuet gura cupo meutuwah. Tapi óh watée disaáh ata nyan cupo meutuwah, ka sidroe dua lhée peuet limong, nyoe ka geuanggap biasa dan ka geuanggap hana peue-peue lé. Lagée cuntoh hana peue-peue lé, uroe nyoe aneuëk miet cupo mat HP meujudi rata meulasah, meujudi cupo meutuwah rata wifi, duek meujudi cupo meutuwah rata trah rumoh, uroe nyoe ka biasa geukira nyan hana peue-peue lé. Padahai nyan teutab bak makna peubuet hareuem. Ci keuneuk. Rayeuk beuban geutanyoe ukeue nyoe keu aneuëk miet nyoe. Beuneupatéh lôn tuah asai ka teubiet ceurat-ceurat, ceurat-ceurat ka jeuet. Beuneupatéh lôn peugah, beuneupatéh. Aneuëk nyan amanah. Peujeuet Teungku gadôh neupeugah keu aneuk miet, payah lôn peugah cupa meutuwah, maté geutanyoe tinggai jih. Hubungan geutanyoe ngon jih nyan hana abéh cupa meutuwah hingga troh uroe akhirat. Nyoe nyang peureulée tapeugah. Na takeubah keubeue cupa meutuwah 10 boh weue. Meunyoe keubeue nyan ata roe teuh kon ata tacue, abéh peusoalan cupa meutuwah. Tapi meunyoe aneuk hana abéh, beuneupatéh lôn peugah, beuneupatéh. Dan ata nyang lôn peugah nyoe bék neupeubaah. Barojéh óh watée takalon, óh watée takalon, hideh bak lôn i Bireuen lôn peugah, awai-awai. Nyoe ureuëng-ureuëng tuha nyang duek bak jambo jaga i gampông-gampông, bila mana lewat aneuk dara nyan iwoe hana meunewoe poh-poh 11 malam, nyan geutegur jameun. Phon geutanyong, "Soe po aneuk jih?" Nyan ngon soe iwoe, aci ka seutôp siat. Sôk ngon soe iwoe, pane iwoe, ho jak ngon soe ilakée. Jinoe hana lé ata nyan cuba. Óh watée hana lé, ha, teujadilah keubebasan. Óh watée teujadi keubebasan, ata nyang hareuem seuolah-olah bak ureuëng geutanyoe haleue. Nyan meunan. Nyoe kheueh peureulée ideologi Islam tapasoe bak generasi, nyoe kheueh nyang peureulée beuet uroe nyoe beu-udeb di mana-mana dan generasi geutanyoe beusabe dalam beuet. Tapageue aneuk hai tapageue. Dumna geutanyoe peugah, meunyoe droe hana diingat. Nyoe. Ék deungoe mantong jipo. Uroe nyoe mi meu'ah cakap lôn peugah, meu'ah cakap. Ladôm generasi Islam, aneuk ureuëng Aceh uroe nyoe, bék lé tajak peugah ladôm meuseu item jak beuet. Quran ladôm bak ma ikon han jeuet baca. Hana patéh jineutre nyoe pukon lagée kée peugah malam nyoe. Nyoe. Ladôm kon meumuda-mudi cupo hai. Ureuëng tuha gampông, cuco-cuco geuladôm kana. Óh watée tayue baca Fatihah, geumamoh Fatihah. Geumamoh. Nyang meusti tatanyong lé tanyoe, "Abu, iranoh Islam pukon?" Tanyoe-tanyoe geudeuhot. Hai, ilong lhée goe ka gantoe, ilong lhée goe gantoe bendera ka Islam, pukon tanyong lom. Lhée goe gantoe bendera, aléh tupo bendera geucok. Nyoe mi. Tapi óh watée tayue peukara-peukara nyang meunyangkot deungon Islam, bék lé tapeugah tayue afai tikeue 50, bék lé tapeugah tayue baca kitab. Al-Quran sendiri nyang meujadi imam daripada ureuëng Islam. Uroe nyoe bak ma ikon ladôm hana jeuet baca. Hana patéh jeuet neukalon nyoe pukon lagée lôn tuan peugah. Oh, meuseukon lagée lôn peugah hai. Padum na le dum uroe nyoe meulasah-meulasah. Malam Hamèh, hana malam Hamèh, na malam Jumat. Hana malam Jumat, na malam Senin cupo meutuwah. Ladôm na malam Jumat peupaih ayat seumayang. Ladôm na meulasah malam Seulasa cupo meutuwah, peupaih fardhu ain. Tapi padum na le dum uroe nyoe takalon ureuëng nyang leubeh geupeulaloe droe geuh bak keudè kupi keutimbang geujak beuet geujak peupah iéleumé fardhu ain dan fardhu kifayah. Na malée keuh? Hana. Aci keuneuk nyoe pukon lagée lôn peugah. Padahai ureuëng-ureuëng nyang duek bak keudè kupi nyan bék lé tajak peugah peue laén, seumayang hana timang. Padahai jeuem óh watée geuduek nyan bak meulasah, jeuem bak geuduek bak keudè kupi dan sebagainya bak warong, padahai watée nyan igob imeurunoe meulasah. Padahai igob ijak meugurée bak balée-balée beuet. Ureuëng ladôm leubeh geupiléh duek, padahai nyang piléh duek nyan bék lé tajak peugah fardhu kifayah, fardhu ain cupo meutuwah ladôm hana seuleusai. Seuolah-olah udeb óh lheueh maté singoh hana beuban ngon Allah Taala. Padahai dumna beuban hinoe dalam donya, kon siat sagai, kreueh-kreueh that, rayeuk-rayeuk that beuban dalam dunia. Kon 63 thon sagai, óh nyang kon ka keumah teuh. Beuban di akhirat hana habéh-habéh, padahai nyoe kheueh nyang peureulée taingat dan peureulée tapeusiapkan. Aci keuneuk nyoe pukon lagée lôn tuan peugah. Ék deungoe mantong mi. Dan manusia uroe nyoe hana lé malée cupo. Aci keuneuk, manusia uroe nyoe hana dimalée lé nyang sipatutnya payah dimalée, ka dimalée, nyang seuwajarnya hana payah tamalée. Meuseu contoh meunoe lôn peugah. Aci keuneuk simak. Sidroe ureuëng lam gampông hana seumayang. Boh ilée meunyoe ureuëng hana seumayang, bék lé tajak peugah ngon Allah Taala, ngon manusia payah tamalée. Tapi na uroe nyoe cupo meutuwah, seulama jeuet bak ma ih hana seumayang ladôm cupo. Dan lheueh hana seumayang, gob iteupeue cupo ban saboh keucamatan iteupeue bahwa si agam nyan meuseu hana seumayang. Na malée? Hana ladôm. Aji keuneuk? Nyoe bék lé kupeugah ban saboh rumoh hana seumayang, nyan sika kon rumoh takheun saboh geurupoh hana seumayang. Nyoe mi. Hai, nyan lakoe-lakoe nyang hana seumayang cupo meutuwah, deungon leumah leumbut cupo neuyue seumayang. Hina ureuëng nyang hana seumayang, bék neupike hana hina, neuyue seumayang. Dan ureuëng nyang hana seumayang kuto beuneupatéh lagée kée peugah. Nya. Tapi ureuëng nyang na seumayang cupo meutuwah, walaupun siuroe sigoe geumanoe, nyan ureuëng gleh. Pakon? Sabab ureuëng nyang na seumayang limong boh watée, ban limong boh watée nyan nyang peurtama, najih hanjeuet na bak tuboh geuh cupo meutuwah. Adak teukeudi geutoh iék cupo meutuwah, geuteupeue rhah. Tapi meunyoe ureuëng hana seumayang cupo meutuwah, ladôm meu-iék tan rhah, putik geutampa lagée dua goe taho meunoe. Ci keuneuk, ya? Kan cukôp kuto ureuëng. Nyang keujeuet ho na aneuk-aneuk dara inoe, na nyang dara-dara, ha, nyang duek sagoe jih. Ha. Nyan awak kah watée ka eu linto barô, nyan bék asai gron ka jeuet, ladôm iék lam luweue ito. Bék teungak-ngak, keujeuet aneuk dara payah kupeubeuet, ladôm teungak-ngak. Sabab jih watée eu bak seuneb lagak-lagak that, ganteng-ganteng that, ka eu aju. Padahai awak peureté awak hana rhah iék. Meujak peutamong teuh iék lam keuleumbu lé geutanyoe, cok li lagée kée peugah. Beutôi, kupeugah, beutôi, beutôi nyan. Kon lagée lôn peugah nyan, aci keuneuk. Ladôm hana malée cupo. Padahai neupeugah cupo meutuwah, azeueb teuhadab ureuëng nyang meuninggalkan seumbahyang. Saboh watée tinggai seumayang lam donya, óh lheueh nyan maté. Watée maté hana itumé cupo meutuwah kada seumayang saboh watée. Nyan azeueb di uroe akhirat, saboh watée tinggai seumayang. Payah talangue laôt nyang ié geupeugét dari darah 70 thon. 70 thon payah talangue laôt nyang neupeugét dari darah gara-gara tinggai seumayang saboh watée. Bayangkan, kadang-kadang meubuleuen tinggai seumayang, maté geutanyoe cupo meutuwah, hana ureuëng nyang takeubah nyang kada seumayang geutanyoe. Ho taplueng singoh di uroe akhirat. Mi, Abu, udeb bék dok. Udeb bék dok. Sesungguhnya kehidupan geutanyoe singoh akan geuyue pertanggungjawabkan singoh lé Allah Taala. Udeb nyoe kon gratis. Udeb nyoe kon gratis, mi meutuwah. Beuneupatéh lôn peugah. Bonus neubi lé Allah Taala, tapi udeb kon gratis. Toh bukti bonus daripada Allah Taala neubi keu geutanyoe lam Ramadhan, nyan bonus keu geutanyoe. Saboh rakaat tapeubuet seumayang sunat, lagée tapeubuet seumayang wajéb di buleuen nyang laén. Bonus neubi lé Allah Taala. Han ék tajak umrah, geutanyoe na pahala umrah bak Jumat. Oh, geutanyoe ureuëng inong na neubi cupo meutuwah bak khadam lakoe. Le neubi bonus lé Allah Taala, tapi nyang harôh tateupeue kon gratis udeb nyoe. Muda ataupun nyang tuha, teuga ataupun nyang leumoh, sesungguhnya udeb nyoe cupo meutuwah kon gratis. Kon gratis. Deungoe mantong. Nyan awak droe keu nyang likot ka deungoe tanyong keu kuteupeu peugah. Nah, ureuëng agam nyang na seumayang. Meunyo hana seumayang, bék katem. Oi Teungku, lôn hanjeuet. Ka cinta ku ngon gobnyan. Boh meukawen laju. Mai toh iék lam bajée keuh. Kèe-kèe peugah kon. Nya. Ai, tameukawen ngon ureueng agam nyang na seumayang. Geutanyoe ureueng inong cupo meutuwah sikadang-kadang bak nèk teukeun tan taseumayang. Tapi meunyoe geutanyoe ureueng inong cupo meutuwah, geupeuingat lé ureueng agam, ai, taseumayang hai. Ilôn cula-calo kumita raseuki. Meunyoe gata lheueh tapajoh raseuki nyang lôn bi hana seumayang, paki meukumat lôn singoh di uroe akhirat. Geuteu'oh kheun ureueng agam. Tapi bila mana agam cupo meutuwah tan jiseumayang bak ama ikon, boh putra ineuk kheun keu geutanyoe. Bèk ladôm tameukawen geutanyoe ngon ureueng agam, bèk lé tapeugah nyoe, lam buleuen puasa kompor ladôm lam kama yub tamong. Itagoe Indomie keudroe. Nya. Nya ka lagèe tapeurara keubeue tanyoe rumoh. Kèe kupeugah mantong. Nya, nya mi, nya. Hai, teuma na tanyong, peujeuet teuma teungku manusia uroe nyoe hana lé malèe? Meunurot lôn tuan mi, manusia uroe nyoe ka kureueng iman. Peujeuet teungku manusia uroe nyoe hana lé iman? Gara-gara hana ileumèe. Pakon teuma manusia uroe nyoe hana ileumèe? Meunurot lôn tuan mi, kareuna hana beuet. Peujeuet hana beuet? Kareuna meunyoe tameucikot keu peukara beuet uroe nyoe bak ureueng Aceh, le nyang meugamba lam ulèe ureueng Aceh, meunyoe tajak beuet hana pèng, hana gaji, hana masa depan. Tapi meunyoe tajak sikula na. Nyoe pak-pak, ibu-ibu neuduek beuseungak, han meulanggeh malam nyoe kupeugah haba ngon droeneuh. Bèk enteuk watèe lôn peugah meunoe, i teungku ka hana yum lé sikula gob, yum that beuet gata nyan cupo. Kon! Lôn sabab na kujak sikula, sit kon hana lôn jak sikula. Bahkan ilôn watèe kujak sikula kon cilet-cilet, panyang kujak sikula cupo meutuwah, tamat SMP sigoe kujak sikula. Ya. Tamat SMP kon tamat SD cupo, lheueh tamat SMP lôn barô lôn jak u dayah, kon cilet-cilet. Teuma peujeuet si teungku neupeugah nyan, hai. Peujeuet lôn tuan lôn peugah ata nyoe cupo. Ladôm ureueng syik uroe nyoe meunyoe bak beuet cupo meutuwah han geutem habéh. Ladôm ureueng syik uroe nyoe bak sikula sagai nyang geutem habéh-habéh. Meunyoe bak beuet han cupo. Aja keuneuk. Meunyoe bak beuet cupo meutuwah nyan, 'oh watèe ka hana roh saho aneuk miet, barô geujak jok. Kèe gam hai kupike lé keu kah. Tajok sikula, sikula ka hana tamat kajak, tajok keudè, keudè ka peuhabéh, tajok brek, brek ka peubangkrot, tajok Honda, Honda ka lheueh keuneupot. Kèe hai lé kupike keu kah, kajak beuet keudeh lhèe. Nyan eu ladôm ureueng syik. Watèe ujong barô jak beuet deh lhèe, watèe ka hana meuho lé. Watèe ka sép jeuet keu kaplat cupo barô jak beuet deh lhèe. Nyoe ladôm. Nyoe peue kon. Meunyoe bak sikula ladôm cupo meutuwah geumabéh. Meunyoe peundidikan sikula ladôm ureueng syik nyang meuhai geukalon. Pakon mak gèt fasilitas. Nyoe. Hai buku meuteue cupo meutuwah semester gantoe. Hak buku èk Cina cupo meutuwah. Ha, nyan meunyoe hana ngon geubloe, subang geusut cupo, meu-300 ribèe, geujak bak toko buku geubloe buku aneuk. Meunyoe bak beuet. Neu-eu keudroe nyoe. Kitab Bajuri beuet aneuk miet i dayah, kan 110 ribèe sagai. Ladôm geumeudahah cupo meutuwah rata syara geuh. Hai, awak nyoe ka glah dua ideh dayah. Ka seudeukah kitab-kitab meusaboh Bajuri. Neu-eu ladôm. Neu-eu ladôm nyoe peue kon. Hai, cupo. Kitab nyan untuk ituntut ileumèe aneuk cupo meutuwah. Hingga tuha ibeuet bak tanyan. Meunyoe geutanyoe ureueng syik muphom, bèk tajak bloe bak gob. Ijok cupo meutuwah lé gob ilakèe bloe, bèk tabi bloe cupo meutuwah, ka bloe jakrong ikah mantong keuneuk kumun keu kitab bah lôn bloe. Tapeulamiet droe teuh bak gob, lam laôt tanom cupo meutuwah, kitab beudroe teubloe, bèk gob peujeuet. Nyan cupo meutuwah ceundra mata daripada geutanyoe. Bèk tanyoe kon. Aci keuneuk nyoe peue kon lagèe lôn tuan peugah. Meunyoe bak beuet nyang pre geuh, phon pre pèng minyeuk, bu-bu keu jeuet geukalon cupo meutuwah dayah nyang pre. Meunyoe hana geuteupat bak Google Map geulok, meunyoe u langèt keudeh peuleumah lé Google Map keudeh geuék. Nyoe mi, bak pre. Nyoe cupo, nyang keujeuet ilôn bak dakwah sabe-sabe lôn peugah cupo meutuwah. Sabe-sabe lôn peugah. Ha, peujeuet lôn peugah meunan, mak puah até mai. Soe teu'oh cupo meutuwah, ha, ata ka kupeugah. Droeneuh kadang-kadang i rumoh na aneuk dara neuh. Nibak saboh ka na dua cupo, kadang-kadang ka jeuet neupeukawen. Nyoe kuwasiet bak droeneuh. Tateukeudi troh calon linto barô, jak lakée aneuëk dara droeneuh, teungku meuseu cupo, nyan bék Nabi bi. Bék, singoh teulah neuh. Bék na jok-jok mi, aneuëk dara neuh keu teungku. Aneuëk kan beda lagée teungku laén peugah haba, meunyoe teungku laén geuyue jok, ilôn kon. Beu aku ladôm ureuëng syiek geusak sung singoh, geusak sung. Nyang ka eu dara keu ka kupeugah han kubi meukawen ngon gobnyan, ék Honda Supra X sabe-sabe, ék, ék. Nyan na ka eu ngon sagam nyang ro kupeuleumah uroe nyan, moto Pajero ék, Pajero. Ladôm ma lawét nyoe cupo meutuwah bulo katra maka jeuet kupeugah meunan. Deuk, deuk katra. Beutôi keu kupeugah. Ipeugah lé awak nyoe nyoe, nyoe. Beuneupatéh, nyoe, bék na jok, cupo. Keu thot, deuk singoh trok keu teungku cupo meutuwah. Droeneuh 20 thon ka neupeurara aneuëk dara neusajan. Bék lé tapeugah itheun deuk eungkot masen han teupajoh. Tapi trok bak teungku gohlom na saboh aneuëk miet kloi gara-gara ipajoh keu masen. Bék na jok-jok cupo, singoh teulah neuh. Keu thot teuma teungku tabi, ha, meunan neutanyong, lôn jok resep biôk cupo malam nyoe. Neujok cupo meutuwah aneuëk dara neuh keu aneuëk muda nyang gron-gron cupo, nyang gron-gron. Ha, jiwatée uroe cupo nyang sôk bajée oblong raya-raya takue cupo nyang gleh-gleh keudeh meuteubeh ideh Banda Aceh cupo kan nyang pakék teulok keuieng raya-raya geng keucuali bak binéh pasi keunan. Ha. Nyang keu awaknyan neujok, awaknyan kôb jai péng, hai. Siagam nyan 3 buleuen jak meuranto Malaysia cupo meutuwah, saboh jeuet kirém péng keu geutanyoe ma i gampông. Kok le péng ideh imeukat u deueng sabé groe. Ideh meuhai yum i Malaysia u deueng sabé nyan, sabab jiôh ngon laôt. Pubak geutanyoe murah. Dua boh mok 3.500 teungoh cupo. Keu awaknyan neujok. Meunyoe keu awaknyan neupeukawen aneuëk mi, meu'ah cakap kupeugah, watée woe bak rumoh droeneuh, ban moto bibée raya ipuwoe cupo. Ha, ngon moto iwoe. Iwoe uroe nyang keusupot nyang keudua, ubeut bacut teuk. Supot nyang keulhée cupo meutuwah, meunyoe surah kamoe ideh ka iwoe ngon RBT. Moto bak do sumir ikeubah, ipeugah hana lheueh rah lom. Supot nyang keulimong cupo meutuwah ka lam seureukab ipak bak Kapolres Banda Aceh. Rupanya jih awai cupo agen tabu-tabu. Kusah, kusah. Hah? Keu awaknyan cupo meutuwah, keu awaknyan neujok aneuëk dara neuh keu teungku bék. Nyoe mi, ai. Meunyoe keu awaknyan neupeukawen aneuëk meu'ah cakap, kupeugah cupo meutuwah. Rumoh-rumoh droeneuh item bantu peugét, peue keu droeneuh. Meunyoe neupeukawen aneuëk dara neuh keu teungku, hana peue neuharab, seng-seng tuha lakée keu gobnyan. Peugét WC pih uteuk, bék rubah aneuëk miet bak WC. Cupo. Keu awaknyan neujok. Keu teungku bék. Singoh teulah neuh. Peue jeuet teungku neupeugah meunan? Peugah cit. Sabab ureuëng syiek lagée, ureuëng syiek bunoe, ureuëng syiek lawét nyoe lagée bunoe kupeugah. Nyang meuseu cat troh, meuseu aneuëk-aneuëk agam u rumoh cupo meutuwah, meuseu nyang jak ngon Honda BL-BL lagée Teungku Imum warna mirah. Nyan hana yakin geuh gobnyan. Hana yakin geuh, meuseu trok calon linto barô model meunan, hana yakin geuh. Walaupun óh watée cot uroe teupeue tanyong, "Umi, pat roh meulasah gampông nyoe?" Nyan hana yakin geuh gobnyan. Aci keu meuseu trok calon linto barô, kon calon linto barô pih, barô ijak-jak bak rumoh gobnyan aneuëk muda nyang gron-gron cupo meutuwah kan. Ipakek bajée hi awak-awak meukat bak toko, ijak ngon moto, aneuëk gunci moto hinoe ilhat cupo, hai. Nyoe hinoe ilhat, hinoe aneuëk gunci moto. Nyan. Keumang boh idong geuh cupo meutuwah. Kôb galak geuh, kôb galak geuh. Meuseu trok u rumoh cupo kan, trok bak aneuëk boh lip cupo meutuwah geuprotes, hai. Ikah bék teungak-ngak that watée ka pakek lip, beugét bacut bék-bék bak igoe kamoe kuman. Geuprotes, nyoe. Watée jak eu cupo meutuwah lé agam nyang kaya-kaya lé aneuëk muda, adat meuseujid beuitem laju cupo. Beuicok laju cupo meutuwah. Irong khom lagée gurita gurong khom ureuëng cupo. Ah! Adoe meunan cupo, hai ladôm teungoh geukeureuja cupo nyan geuteumé ceurita bak gob. Pane na si kakak barosa. Putra teuma droeneuh si kakak. Hai. Troh calon linto barô, ih. Awak pane? Awak Banda Aceh. Awak Banda Aceh ijak keunoe. Meunurot lôn deungoe kon jih na toko meuh ideh ata ayah. Idéh i Banda Aceh. Yah i geumeukat i keureukue idéh, na tokoe peucah beulah lhée boh, sameurok lôn deungoe peugah lé kakak kan, nyan keudée nyan ka geujok keu jih. Teuma meunoe ipeugah, ilakée sigoe, ilakée sikakak sigoe ngon nikah, sigoe ngon ba ranub aju. Teuma ilôn han kutem, han kutem, sayang lôn sikakak, 7 buleuen teuk ijak sikula, sayang lôn sikakak. Sikakak. Nyoe lah dong. Nyoe. Agam gob cupo meutuah barô jak saweue, barô jak pura-pura ka jak lakée aneuk geuh nyan ladôm. Yakin geuh. Aci keuneuk nyoe peukon. Hai cupo, peujeuet lôn peugah meunoe. Nyan lakoe aneuk neuh nyan beuneuteupue geulantoe droeneuh. Lakoe aneuk neuh nyan cupo meutuwah geulantoe yah. Jih singoh cupo meutuwah nyang jaga aurat aneuk dara droeneuh. Nyan linto barô nyan cupo meutuwah nyang pugoe seumayang aneuk dara droeneuh cupo meutuwah. Makanya bék neujok keu ceurapée. Sajan droeneuh cupo meutuwah sabe neupeurunoe masalah seumayang hantom peunah tinggai. Sajan droeneuh cupo meutuwah ubé-bé raya rok óh watée neubeusôk. Tapi ladôm-ladôm trok bak ceurapée nyan cupo meutuwah nyang seumpit yue pakék cupo, nyang meugamba yue sôk meuhan malée kolot. Beuneupatéh lôn peugah, beuneupatéh. Na deungoe mantong cupo. Ai, nyoe lôn peugah haba peunteng beuh. Geutanyoe uroe nyoe hai mi meutuwah bék lé dok deungon harta, bék lé dok deungon kaya seumata-mata, meunyoe hana neutem tuntot iéleumé dalam dada neuh. Kareuna harta dan keukayaan nyan beuyakin that-that, óh watée maté neuh harta nyan hana neuculok dalam uruek. Oh, meuseu hana patéh lagée lôn peugah, tateukeudi saboh cuntoh. Lam gampông nyoe cupo meutuwah na sidroe ureuëng kaya geuh. Ijo kaya geuh, kon kuneng hana keunoe bak seumprot. Tajak u blang na blang meuseuntang mata. Taék u glé cupo meutuwah na lampôh lawang cupo meutuwah meulimong boh hektar. Tajak u keudée Banda Aceh na toko geuh meulhée boh muka. Maté geuh. Watée maté, icok i seumanoe, lheueh seumanoe ipeugaphan, lheueh ipeugaphan iculok lam uruek cupo meutuwah. Na neueu ureuëng culok pintoe keudée lam uruek. Sabab po ka meuninggai. Hana cit. Geutanyoe ma nyang kaya, geutanyoe yah nyang kaya. Óh watée maté geutanyoe kaya nyan ka mandum tinggai keu aneuk. Meunyoe aneuk nyang takeubah muphom iéleumé agama cupo meutuwah, maté geutanyoe ma, maté geutanyoe yah. Iteupeue hôi gurée-gurée, ihôi teungku imum, iyue baca samadiyah, iyue meudoá, iyue meuseudeukah keu geutanyoe ma nyang ka maté. Tapi meunyoe aneuk nyang takeubah peureté ak beurau geuru seupôt cupo meutuwah, oh hana peue meulumpoe. Gohlom abéh nujoh geutanyoe ka lipake ngon a, ka lipake ngon adoe, gara-gara hana sabe weuek harta, hana patéh jeuet neukalon nyoe peue kon lagée ulôn tuan peugah. Nyoe mi. Uroe nyoe mi meu'ah cakap ai. Ladôm aneuk lawét nyoe hana-hana ipreh geutanyoe maté. Ikalon geutanyoe ma meuseu ka tuha. Surat tanoh hana teutoh baca lé. Nyan ladôm aneuk cupo meutuwah imupakat ngon geutanyoe ma, ngon adoe ngon ai. Iwoe u rumoh geutanyoe kon yak saweue geutanyoe cupo. Yak meuweuek harta. Aduen ikheun bak adoe, adoe ikheun bak aduen, "Bang, nyoe singoh meunyoe rumoh nyoe rhot keudroe bang, nyoe neutulak péng bacut keu lôn." Ladôm imeupeugah masalah weuek harta, ikeue-keue geutanyoe ma, seolah-olah adak meujeuet geutanyoe ma singoh beuka keumah teuh. Neueu hana patéh nyoe peue kon lagée lôn peugah. Nyoe. Nyang keujeuet lôn bak dakwah sabe-sabe lôn peugah, neumabéh ngon aneuk ata nyang jeuet neumabéh, bék neumabéh ngon aneuk ata nyang han jeuet neumabéh, singoh keucewa aneuk. Uroe nyoe cupo meutuwah geutanyoe ka na aneuk, dari ubeuet jih tapeurayeuk, lheueh tapeurayeuk tapeukawen, lheueh tapeukawen tajok harta cupo meutuwah ubé-bé ôk sapo, peujeuet mat jeuet dimudeb cupo meutuwah. Óh lheueh nyan geutanyoe bék lé tajak pike keu aneuk. Na atra cupo meutuwah taibadat-ibadat keudroe tabu. Bék beurojéh cupo meutuwah watée ubeuet jih tapeulamiet droe teuh bak gob. Uroe nyoe aneuk ka rayeuk ka tuha teuh mantong tapeulamiet droe teuh bak gob. Kupeue hana peue cap nyan. Beurojéh cupo meutuwah ubeuet jih bak tapeurayeuk jih kadang-kadang watée tajak u blang. Meugreb-meugreb teuh mantong lam blang. Uroe nyoe aneuk ka rayeuk, ka lheueh tapeukawen, atra ka lheueh tabagi bie-bie sapo. Bék lé tajak woe teungoh meugreb cupo meutuwah. bèk tanyoe barô jih tawoe teungoh mugréb ka rayeuk aneuk Isya tawoe i blang. Peue-peue na pucam. Nyoe nyang kupeugah. Ni ibadat-ibadat keudroe, na atra cupo meutuwah, neuwakaf. Nyoe mi, neuwakaf atra-atra, neumeuseudeukah dan sebagainya. Laén kupeue neujak keubah, le takeubah keu aneuk, carông bak imeubloe cupo meutuwah, carông bak ipeubloe. Neumaté. Tajak umrah keudroe teuh. Nyoe watèe lôn peugah lagèe nyoe ladôm ureueng geujaweueb. Pane na i Teungku. Si agam lôn ka lheueh peugah pat ngon lôn, watèe maté lôn singoh iboh badai haji lé aneuk. Ék asèe boh badai haji aneuk lawét nyoe. Ladôm maté geutanyoe takeubah umong cupo meutuwah kon gét jai, takeubah lampôh. Maté geutanyoe ladôm bèk lé tapeugah jak boh badai haji, samadiyah tamat cupo meutuwah jeuet bak adoe han jeuet bak aduen ladôm. Nyoe ladôm meuhai that peuet manyam itingoh. Reutôh geutanyoe trok thon-thon teuh samadiyah tamat, hék tapreh lam kubu cupo meutuwah tan trok bak aneuk. Neupatéh. Neu-eu keudroe. Neu-eu nyoe peue kon. Ék deungoe mantong cupo. Mi, ladôm tho lé nyang hana sayang keu aneuk. Tapi bèk neumabéh lheueh-lheueh ngon aneuk cupo meutuwah rot atra. Singoh payah neuplueng beuneupatéh lôn peugah. Ék deungoe mantong. Peureunah cupo meutuwah, buleuen Mulod lôn woe, cupo meutuwah lôn jak dakwah Naga Raya blah deh Meulaboh. Trok daerah Banda Aceh, daerah Lhoknga cupo meutuwah, sekitar lheueh-lheueh suboh cupo meutuwah. Lôn boh minyeuk bak galon cupo meutuwah, bak galon minyeuk. Watèe lheueh lôn boh minyeuk, ibalek péng cupo meutuwah na padum-padum ribèe cupo, hana lôn culok lé lam kéh, lôn reugam kareuna lôn eu i luwa galon cupo meutuwah rab binéh jalan. Na sidroe ureueng inong cupo meutuwah teungoh geulewat rot keu galon. Watèe trok keunan mi meutuwah, lôn peutreun kaca moto, lôn cok péng, lôn jok bak ureueng tuha nyan cupo. Watèe lôn jok péng 6 ribèe nyan na padum ôn cupo, han geutueng ureueng tuha nyan. Óh watèe han geutueng, lôn tanyong, "Pakon mi han neutueng seudeukah lôn jok? Peue kareuna dit nyoe?" Watèe nyan geujaweueb lé ureueng tuha nyan, "Alah neuk meutuwah beuh. Lôn neuk kon kuak mita seudeukah kujak keunoe. Teuma mi meunyoe kon na mita seudeukah, peubuet neuh reuneum-reuneum suboh nyan kareuna droen bak binéh jalan, bak binéh jalan rayeuk." Watèe nyan geujaweueb, "Alah neuk meutuwah beuh. Lôn woe bak rumoh aneuk lôn. Ka lhèe buleuen ka lôn duek bak jih. Cuman han ék kuduek lé bak jih peujeuet. Aneuk ibatat-batat that, meujan-jan babah igoe ditrom. Teuma mi hana rumoh droeneuh, pakon han woe rumoh droeneuh? Na neuk meutuwah rumoh droe ku. Cuman barô jih ka lhèe buleuen ka kuduek, ka lhèe thon ka kuduek bak jih. Teuma rumoh nyan hana lé ka kujok keu jih rumoh lôn, hai sabab aneuk nyang teurakhir ka kujok keu jih. Tapi ngon jih pih han ék kuduek. Peujeuet meunan, lakoe cukôp kurang kam, meunyan-nyan mupake sabe ngon aneuk geutanyoe, keue-keue geutanyoe hinan. Meu-ie han leupah taungut. Teuma nyoe ho neuneujak, mi hana kutoho jak, aneuk meutuwah rumoh ka kujok keu aneuk hana kutoho. Nyan meuseu keujadian bak droe kiban payah takheun cok lieh, payah takheun cok lieh. Kon ka kupeugah, neumabéh ngon aneuk na bataih cupo, cupo. Sayang aneuk keu geutanyoe ureueng syik beuneuteupeue han saban lagèe geutanyoe ureueng syik sayang keupada aneuk. Uroe nyoe bèk jiôh lôn peugah hai, 50 ribèe péng talakèe mutang bak aneuk, itijeuet lakèe bayeue. Hana patéh jeuet eu nyoe peue kon lagèe lôn tuan peugah. Nyoe mi. Aneuk ata geutanyoe tabi keu aneuk hana meuri cupo, tapi meunyoe ata aneuk ibi keu geutanyoe cukôp gèt meuri. Hana patéh jeuet neukalon nyoe peue kon lagèe lôn peugah. Musala ibloe duek sithon nyang ka leupah, iwoe lam buleuen puasa cupo meutuwah mantong itanyong bak tanyoe, "Nyan mak droeneuh musala lôn bloe awai?" Nyoe. Ata geutanyoe ureueng syik tabi keu aneuk, mulai manyak cupo meutuwah taculok lam babah hingga ka rayeuk uroe nyoe cupo kumih-kumih ubé-bé keu karah raya. Na meuri cupo? Hana. Meuneupatéh lôn peugah. Uroe nyoe 50 ribèe péng talakèe mutang bak aneuk, itijeuet lakèe bayeue, hana patéh jeuet eu nyoe peue kon lagèe lôn tuan peugah. Uroe nyoe bèk jiôh lôn peugah. Meuseu droeneuh cupo meutuwah na aneuk muda na saboh. Jak meuranto cupo meutuwah u Banda Aceh atawa jak meuranto u Bireuen, u Lhokseumawe keudeh. Beudôh geutanyoe ma cupo meutuwah, tak tahu aneuk, tak tahu cuco teuh, troh keudeh roh tapeugah bak aneuk nyan, "Alah neuk meutuwah beuh. Treb neuk meutuwah hana kawoe-woe kak. Angka eu cuco kubina ika, meunyoe meurumpok bak jalan neuk meutuwah hana kuturi aneuk kah batée keuh. Teuma meunoe neuk ata ka kujak bah kupeugah keudeh bak kah beu. Ayah keuh neuk meutuwah hana saban lé lagée barakon. Barakon le ureuëng troh rumoh ban beungoh jak pakat EU, jak pakat tarék pukat dan sebagainya. Uroe nyoe ayah keuh ka leumoh neuk meutuwah. Hana teujeuet lé pakat jak EU lé gob ka meukhot-khot, geutakot teugageueng bak utôm bak u hana soe puwoe keunoe u rumoh. Ayah keuh neuk meutuwah lam buleuen nyoe lhée goe ka iba rumoh sakét, darah geuh mantong sigoe-goe ék 800. 400 darah. Kabi mutang péng that nyak 100 ribée mak nak bloe breueh. Ladôm aneuk cupo meutuwah icok péng hai, icok péng ijok keu geutanyoe ma. Beudôh tajak woe. Minggu keuh roh talakée lom, roh tajak lom. Geutanyoe tuha cupo pat nyang biasa keu hinan nyang mangat tameulakée, walaupun aneuk teuh le nyoe peue kon. Nyoe. Walaupun aneuk teuh ladôm ipeugét rumoh, igeuniréng rumoh geutanyoe, tapi hana mangat tameulakée bak jih. Peujeuet watée jaweueb sakét até teuh, weueh teuh. Roh tajak bak aneuk nyang jiôh nyan, roh tapeugah lom, "Alah neuk meutuwah beuh, ka troh kulom bak kah, treb ka hana kujak-jak, treb ka hana geujak." Padahai minggu baroesa bak lé geujak. Tuwoe geuh. Kabi mutang péng that nyak 100 ribée mak nak bloe breueh. Ladôm aneuk cupo meutuwah meunyoe ka meukali-kali talakée cupo, ladôm itijik jaweueb ladôm. Yeh, ima. Ata uroe nyan hana geubayeue lom 100 ribée teuk, uroe nyoe ka geulakée laén. Boh meunyoe lagée nyan jawaban aneuk óh watée neumeulakée, keuneuk tanyong sikrek haba, ék mangat até neucupo meutuwah bak neumaneuek. Mangat? Sakét punggong-punggong teuh. Hah? Hai. Tapi pajan na tom sidroe ureuëng syik kareuna aneuk ka kaya, geutuléh bak siôn bong keu pampers jameun padé mabé, jak sikula, woe sikula, tangen barô, tangen tuha, kareuna aneuk ka kaya cupo meutuwah, geuba bak rumoh jih atawa bak keudée jih neuk kareuna ka kaya, nyoe pat bon neuk ka lheueh kutuléh, bayeue neuk ata mak jameun, peureunah. Hana nyan bék na peugah, keucuali ma bukuem. Hana talakée pulang ata ka tabi keu aneuk, teutapi aneuk 50 ribée péng ladôm talakée mutang, itijeuet lakée bayeue. Hana patéh, jeuet neukalon, nyoe peue kon lagée ulôn tuan peugah. Oh, meuseu neujaweueb, hai Teungku. Aneuk agam lôn hana lagée nyan. Ladôm jeuet bak jih hana jeuet bak peurumoh, eh. Ladôm peurumoh i rumoh meureumpok lagée rakatée. Ah. Ladôm peurumoh cupo meutuwah meureumpok lagée rakatée bak lapangan bola meureumpok inong cupo meutuwah. Kon ka neuteu'oh, inong-inong pageue meureumpok. Nyo. Nyan óh watée kupeugah lagée nyoe teuk, neujak peugah lé ureuëng droeneuh. Ék mungken teuma Teungku lagée droeneuh peugah, aneuk dara lawét nyoe nyang jak bak lapangan bola. Alah, hai cupo meutuwah beuh. Peue droeneuh jameun, u keudée han jijak sidroe neuh meuhana geujak ba neuh. Aneuk dara lawét nyoe mah cakap cupo meutuwah, ladôm óh watée seupôt ijak bak lapangan bola, ilikot gon ideh idong, ipreh bola masôk. Ai, meunyoe tapeugah akhlak aneuk uroe nyoe cupo meutuwah ngon akhlak aneuk-aneuk ureuëng awai, ha, cukôp jiôh perbedaan. Lôn peureunah lôn duek-duek i gampông ngon ureuëng tuha cupo meutuwah bak jambo jaga, geuceurita cupo meutuwah lé ureuëng tuha jameun. Aneuk dara jameun geupeugah meunyoe daerah kamoe ideh jak seumeurah bak binéh krueng cupo meutuwah. Óh watée seupôt jak adée ija watée beungoh cupo meutuwah nyan bak binéh jalan, bak binéh pageue rab binéh jalan. Dari jiôh cupo meutuwah watée jak kuet ija, deuh ikalon lé aneuk dara, aneuk muda, ureuëng agam cupo meutuwah dari jiôh. Aneuk dara jameun han jan lé, hai, itôb ulée, itôb ulée aneuk dara jameun. Coh, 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 iplueng u dalam. Iya, ikureueng aneuk dara jameun cupo meutuwah. Aneuk dara uroe nyoe, bék lé tapeugah keu ureuëng. Keubui tan yai. Hah? Nyang meusti tapeugah lé geutanyoe, tapeugah lé geutanyoe. Hai dara, kaplueng nyan, nyan bui rusak. Alah pih hana jaweueb, ikei keu rusak ata lagée jih. Nyan mi. Peujeuet i Teungku neupeugah ata nyan, nyan nyang lôn peugah bahagian daripada perbedaan akhlak uroe nyoe ngon awai. Nyoe mi. Ladôm inong lawét nyoe mak. Hai, watée lôn peugah iraneuh keu gura-gura, neu-eu cupo meutuwah jameun ngon uroe nyoe. Pat teuh na uroe nyoe jameun cupo meutuwah takalon ureuëng inong cupo meutuwah nyang teunak-teunak ureuëng agam. Hana cupo. Uroe nyoe cupo neu-eu, neu-eu, neu-eu keuchik teunak. Inong lawét nyoe meu'ah cakap hai, keuchik iteunak. Allah, keuchik paléng nyang padé neu, keuchik pakai si keu kutupu ni je nyang keuchik. Ladôm agam pih ya keu inong, watée taeu bulée bak saboh tuboh jeuet ék u cong trieng bulée. Keu inong ya. Agam teungak-ngak. Nyoe cupo bunoe patéh. Hai ladôm, hai ladôm ureuëng inong cupo meutuwah meu'ah cakap. Peue-peue nyang teusét, peue-peue nyang teusét sigoe-goe troh ma geutanyoe cupo meutuwah kan, jak saweue aneuk, jak saweue cucoe. Ka ikheun lé inong jih. Bang, aneuk eu, aneuk eu, bang, aneuk nyan eu ma droeneuh, eu ma droeneuh. Tiep minggu ma droeneuh jak keunoe bang bak geutanyoe. Ma droeneuh sajak bak geutanyoe peugah haba lam keuadaan seudeh sabe. Sabe seudeh ma droeneuh. Sajak bak geutanyoe breueh saboh sak, breueh saboh sak, breueh saboh sak. Bak geutanyoe sabe geulakée. Nyang bak bang hana galakée meusigoe. Nyoe bang kupeugah bak droeneuh. Meunyoe papa geutanyoe singoh ukeue sitok gara-gara ma droeneuh. Ho ka lakoe-lakoe meutuwah, ata ka kupeugah, bah kupeugah keudeh biôh. Meunyoe model-model lagée nyan, hai lakoe meutuwah peurumoh i rumoh, nyoe sigoe-goe lôn jak bak droeneuh lôn peugah, malam nyoe aju, malam nyoe aju, bék lé neujak peusingoh nyan. Neugilha bak takue neuweng maté beutaeuet pok-pok keudeh inong model meunan. Ya, maté jih tamita laén singoh meubarang second, pat lah na dum lawét nyoe. Ai, barang second nyan poh-poh 3 malam cupo meutuwah, 3 manyam sitingoh taneuk meukawen bak muka titipék. Nya, meunyoe hana tupat jak angkée mak kupeugah. Pat meuhai that ureuëng inong lawét nyoe. Nyoe watée lôn peugah meunoe, sang-sang sigoe-goe lôn jak keunoe ka kuak peumurah-murah ureuëng inong. Hai cit ka barang murah, kiban cara tapeumahai. Meuhai adé ka nah ngon tanyan. Meuneupatéh lôn peugah. Oh, meuseukon lagée lôn peugah, hai. Lhokseumawe cupo meutuwah, tabaca bak-bak TikTok, takalon cupo meutuwah bak-bak beurita, bak-bak media. Kadang-kadang trok 12 droe cupo meutuwah idrop lé WH, ipeuék lam moto WH cupo meutuwah iba u kantô. Kon barang murah nyan, barang meuhai. Nyan toe ngon geutanyoe cupo meutuwah Banda Aceh. Watée tadeungoe, watée digeurebek hotel-hotel, ladôm saboh-saboh beureukah idrop cupo meutuwah aneuk dara Aceh. Ipeuék lé WH lam moto, iba cupo meutuwah u kantô. Kon barang murah, barang meuhai. Tadeungoe 350 saboh. Peuet seungoh. 700 nyang na skincare sigoe-goe. Lawét nyoe na barang jeuet COD lom. Nyoe ata nyoe, meunyoe kupeugah ata nyoe cupo, meunyoe na aneuk-aneuk muda nyang na peurgaulan cupo meutuwah, icukéh ngon, icukéh ngon. Lét mai teungku geuteupeue buet geutanyoe. Kiban hana teupeue lawét nyoe. Bak media nyoe peue atra nyang hana cupo meutuwah bak HP dumpeue na. Aci keuneuk. Teungku peujeuet neupeugah nyan, hai. Nyang lôn peugah nyan bahagian daripada akhlak. Hana-hana gét Aceh jameun tapeugah. Hana cupo meutuwah aneuk dara Aceh, ya, aneuk inong Aceh nyang peubloe droe. Tapi gét-gét Aceh uroe nyoe, le that-that uroe nyoe takalon aneuk-aneuk ureuëng Aceh nyang peubloe droe cupo meutuwah, mulai dipeubloe droe bak media dan ipeubloe droe cupo meutuwah bak alam nyata. Aci keuneuk. Cuman ureuëng uroe nyoe hana susah geulé, peujeuet adat imeubajeueng hana bajeueng. Adat dimeubajeueng uroe nyoe, bajeueng hana lahé lé cupo meutuwah. Tapi bék neujak pike hana dimeubajeueng. Nyoe ka glah bacut kupeugah. Keu kantô? Nyoe. Peujeuet teungku neupeugah sabe-sabe keu ureuëng inong, hai. Neupike ureuëng inong nyan tho lé. Neupike ureuëng inong droeneuh, ureuëng inong cilet-cilet, kon. Lam agama cukup hayeue droeneuh. "An-nisa'u imadul bilad." Ureueng inong nyoe neupeugah tamèh nanggroe, meunyoe göt ureueng inong göt nanggroe, tapi bila mana reuloh ureueng inong maka anco nanggroe. Cukup meupeungaroh agama nyoe göt ngon hana göt bak ureueng inong. Makanya uroe nyoe takalon pakon Aceh uroe nyoe inong cuba meutuah hana göt. Aci keuneuk. Bak media uroe nyoe luar biasa cupo meutuah, nyang bak-bak TikTok jula-jula malam poh-poh 3 malam cupo. Aneuk dara Aceh na nyang tem thuet jilbab cupo. Na nyang item silak ija krong cupo, peujeuet mat na gift. Aléh gift ma nyan hana kutong oke. Aci keuneuk. Ma ngon yah cupo hana geuteupeue, hai si hana geuteupeue gobnyan tika geuéh. HP na neujok keu aneuk neuh, paket cupo meutuah na paih, nyan mantong iji, yai peureumeun. Bèk neupiké pakriban donya uroe nyoe, na nyang lam keuleumbu cupo meutuah, nyang keuleumbu geutanyoe leueng, hinan reuloh aneuk cupo meutuah. Kôb le keujadian meunan. Aci keuneuk. Bahaya, Bu, bahaya ka uroe nyoe. Beuneupatéh lôn peugah, bahaya. Meujudi jameun cupo. Lam broh payah geujak. Bèk musu aneuk batèe watèe geupèh, ék nam, ék tujoh, ék lapan, ék ma, ék yah geucupo meutuah. Uroe nyoe bak aki meuseujid cupo meutuah iduek, jeuet imeujudi cupo meutuah. Nyang peunteng HP beuna baterai cupo meutuah, paket beuna, ngon top up na, nyan ka bèrèh. Ya. Meuzina, meugam, meuinong jameun cupo meutuah. Sajan ceurapée, sajan bui masée cupo meutuah. Apa sajan bui magam iék cupo meutuah. Uroe nyoe kana teumpat nyang bisa-bisa, bukon kana teumpat nyang dilindungi. Kana kama cupo meutuah, kana rumoh cupo. Nyang keujeuet lôn peugah, uroe nyoe agama aneuk bèk taharab bak peumeurintah. Maté geuh geutanyoe cupo meutuah gohlom jeuet taboh harapan hinan. Tapi perbaiki uroe nyoe akhlak aneuk, tamulai dari rumoh droe teuh keu rumoh droe teuh. Bèk taharab nyoe 2025 teuk ka gèt, 2028 ka gèt. Maté droeneuh cupo meutuah han gèt, meuneupatéh kèe peugah. Nyoe. Peue jih Teungku neupeugah ata nyan? Meunan cit. Uroe nyoe ladôm lakoe cupo meutuah, yo i ureueng inong, lagèe bunoe kupeugah, yo i ureueng inong. Itu geuntot lé ureueng inong, siap. Gadôh geutanyoe mai jeuet, teumeureuka ngon geutanyoe mai hana masalah. Ha, weueh mai cupo hana masalah. Nyang bèk imeuru'ob ureueng inong, nyan sagai nyang ijaga. Agam-agam bangai. Agam teungak-ngak. Hai sabat tari that ureueng inong. Tari ureueng inong kan watèe dara cupo meutuah. Meuseu watèe dara cupo meutuah, i dara nyan putéh gleh lôn keudeh muka, peureuteh lagèe aneuk asèe balahé meuseu. Watèe dara cupo. Uroe nyoe aneuk miet ka peuet boh sapo cupo meutuah, adak tari-tari that, aneuk miet peuet boh sapo, kilek pruet uroe nyoe, kon peureuteh lagèe jabrok. Cit tapeugah kon. Nyoe mi. Ladôm talo i rumoh. Dan uroe nyoe cukôp le kasus-kasus kreueh ban keue ngon bak likot cupo, maka jih kupeugah lagèe nyan. Cukôp le. Meuneupatéh. Ladôm na inong nyang lakèe cre, nyang lakèe cre bak lakoe, neucre keudeh kèe. Nyan jak lét ma inong model meunan. Peue jeuet Teungku neupeugah meunan, hai? Seusunggohnya nusyuz atawa teumeureuka droeneuh ngon lakoe, bila mana neujak lakèe cre. Bèk biôk-biôk ka cre lé, biôk-biôk neupuwoe sabab ma kuh na éh ngon ma neuh keudeh. Nyan bak jumoh neupeuduek meunyoe inong meunan. Bèk lé na ma aneuk, meuneupatéh, neuyue tamong KB, bèk lé na ma aneuk meunyoe inong-inong meunan. Biôk beungèh ka lakèe cre, biôk-biôk ka na éh ngon ma neuh keudeh, bèk lé na ma aneuk. Han jeuet tueng keubiek nyan meunyoe inong-inong meunan. Bèk na mabéh ngon ureueng inong. Pulang ureueng inong hana agama, pulang ureueng inong ladôm-ladôm seutia hana, ladôm mè kalon geutanyoe, watèe na teuh. Mantong kaya teuh, mantong le atra teuh, moto teuh mantong na, keudè teuh mantong na, ya, peue kheun brek teuh mantong na, tanoh blang teuh mantong na. Oh, nyan kok göt. Kôb göt ngon geutanyoe, watée tawoe geutanyoe trok ibuka pintoe cupo meutuwah, aweuek-aweuek hana itumé keumah, hana itumé keubah. Ihôi nan geutanyoe mantong kôb meudeungong su cupo meutuwah. Lagée awak meulagu meudeh bang. Hai, meunyoe mantong na teuh, mantong atra teuh. Tapi aci cupo meutuwah ka papa teuh uroe nyoe cupo, ka papa teuh. Tiep uroe troh u rumoh ureuëng jak lakée utang cupo meutuwah. Pulom geutanyoe ka sakét makét, ka darah mamèh, urat ka leumoh cupo meutuwah. Nyan hana cerita. Saboh keuleubue éh ngon geutanyoe, punggong keu gob ijok. Hai, meunyoe ngon geutanyoe cupo meutuwah meusipak sumpom ipeugah haba ngon geutanyoe lakoe. Meunyoe ngon gob, bak HP cupo meutuwah nyan i-WA cukup göt mesra, "Bang dari mana? Udah makan?" Ma keuh saboh sidroe keuh. Nyan teumeureuka deungon lakoe, meusinyok sumpom tapeugah haba ngon gob cukup göt cupo meutuwah nyan desya teuh. Uroe nyoe le that ureuëng inong hana jiteupeue ata nyan. Sabab ikira lakoe-lakoe reuteu, reuteu lakoe, aléh pakriban reuteu hom. Aneuk na lakoe kée lakoe reuteu, reuteu. Aléh pakriban geuh nyan lah hana reuteu. Aci keuneuk. Bahaya cupo, bahaya meuleupatéh lôn peugah. Teumasok cupo meutuwah geutanyoe desya ngon lakoe, peugah aéb-aéb lakoe, walaupun bak media. Bèk teubiet-biet meuseuka peuék lé bak status ureuëng inong, ureuëng inong lagée bu taba. Meunoe lôn peugah, sabab ureuëng inong galak pamer, maka jih peugah lagée bu, nyan pajoh meuseu, bieng meumasoe tapajoh ka poto, cuba. Sesekali, sesekali. Beutôi lôn peugah nyan. Ya kan? Ladôm eunteuk bèk kapeuék status eunteuk lain nyang kuduga. Meukawen lom jameun, meukawen lom. Inoe ka peugah boleh. Nyan han jeuet. Ai, ureuëng baca media uroe nyoe muphom mi, muphom. Ha, bèk tajak peugah ada, hai peurumoh-peurumoh nyan bak ata nyan han jeuet. Bèk tapeugah-peugah nyan di tanyoe, malée teuh. Bèk ladôm ka jak bak khanduri gob ka peugah keu lakoe ladôm. Ikan na kutumé-tumé maka jeuet peugah mana pane na, yah namiet rok hampah lé. Peue jeuet droeneuh hampah lé? Hai, ikée sai guwoe gobnyan dari keudè. Teungoh kuéh meuganggu, jaga ku. Peue jeuet meunan? Hai gohlom göt teungeut geuéh ka geupeudeh meusén. Nyan cupo han jeuet tapeugah bak gob lagée nyan. Pakon han cupo meutuwah lagée nyan? Hék kamoe agam cupo meutuwah bak mita raseuki keu ureuëng droe, mita raseuki keu aneuëk. Kadang-kadang bu cok uroe tapajoh sira tadong cupo meutuwah. Kupi tajieb sira tajak cupo meutuwah, mat lheueh buet tapeubuet. Kiban han hék, meusén hana teumé piôh. Aci keuh linto barô watée ban-ban, cupo péng ka takeubah watée tameukawen, sibuleuen hana takeureuja. Lam kama neugunci aci neuyue éh, hana teupeue na ureuëng teungeut di dalam cupo. Lagée su moto Avanza halu. Wii, wii, tu. Meunyoe ka tuha nyoe ka takeureuja hék, pane na ceurita cupo meutuwah, kon beureuséh lagée dom péng reuloh tu. Brr, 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 tu. Beutôi lôn peugah. Nyan han jeuet nyan desya teuh tajak peugah-peugah aéb-aéb lakoe teuh bak ureuëng laén. Bék nyan lagée nyan. Nyan, ék deungoe mantong cupo. Nyoe ka 2 jeuem nyoe. Ka poh 11. Nah. Meusé meu-15 manét teuk ék. Ék deungoe. Ha. Mi. Ha. Nyoe ata peunteng beuôk lôn peugah. Ék neudeungoe. Wahai ureuëng Islam, tunyok hai rakan, aneuëk nyang sajan jalan nyang beuna. Tunyoklah keu aneuëk jalan nyang beutôi, bék laloe ngon lumbôi udeb lam donya. Meunyoe geutanyoe laloe, laloe ngon lumbôi, padé dalam krong, abéh tan laba, abéh tan meuguna. Meunyoe geutanyoe ureuëng Islam, aneuëk nyang na sajan beutatem bina, beutajok bak beuet, keudeh u dayah, óh rayeuk teuma jih meubahgia. Meunyoe geutanyoe, geutanyoe laloe, óh uroe dudoe tanyoe seungsara, óh uroe dudoe dalam nuraka. Cukup. Deungoe mantong. Nyoe lôn peugah ata peunteng lé BU. Neupeugah dalam Al-Qur'an mi meutuwah, peuet boh tingkatan aneuëk teuhadab geutanyoe ma ngon yah. Neuingat. Nyang peurtama neupeugah lé Allah Taala, aneuëk nyan akan jeuet keu peunyejuk jiwa bagi geutanyoe ma ngon yah. Allah Taala neupeugah dalam Al-Qur'an, "Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurratan a'yun." Wahai Po lôn, neujadikan peurumoh lôn, wahai Po lôn, neujadikan aneuëk-aneuëk lôn nyoe beujeuet keu aneuëk nyang peunyejuk jiwa. Qurratan a'yun, bila mana takalon dalam kitab, wahai gurée, neupeugah qurratan a'yun nyan adalah aneuëk nyang saleh, aneuëk nyang taat, aneuëk nyang patuh teuhadab keudua orang tua, dan aneuëk nyang beumanfaat bagi ureuëng laén, kon aneuëk nyang jeuet keu peunyakét bagi ureuëng-ureuëng laén. Nyang peureulée lôn peugah peue atra. Aneuëk cupo meutuwah beujeuet keu aneuëk nyang saleh, nyoe han meumada gara-gara ma itok meuteuleukom, yah sabe-sabe meukeupiah, lantas aneuëk nyan cupo meutuwah tok tugaih ma ngon yah peurayeuk sagai. Óh watée rayeuk, jeuet keudroe keu aneuëk nyan keu aneuëk nyang saleh. Han cupo. Peureulée peungorbanan, peujuangan para orang tua, mat jeuet aneuëk nyan keu aneuëk nyang saleh, keu aneuëk nyang taat. Peue atra peujuangan ma ih, peue atra peujuangan yah ih, mi meutuwah, abu meutuwah, didik aneuëk mi meutuwah, trok dalam peurgaulan harôh na peurhatian. Aneuëk ngon soe meungon, peue nyang jih galak, na ijak beuet atawa hana dan sebagainya cupo meutuwah, nyan beuna geutanyoe bék laloe. Teungku, hék lagoe cupo, leubeh hék bak tajaga aneuëk saboh keutimbang mi meutuwah tajaga kaméng saboh weue cupo meutuwah. Meunyoe peureulée aneuëk nyan aneuëk nyang saleh. Nyang keudua, aneuëk nyan cupo meutuwah akan jeuet keu hiasan donya tok-tok bagi geutanyoe ma ngon yah. Toh aneuëk cupo meutuwah nyang akan jeuet keu hiasan donya tok-tok bagi ma ngon yah, payah tatanyong toh ma toh yah. Bila mana ma ngon yah para orang tua geuposisikan aneuëk lagée geuposisikan atra. Kiban cara? Harta, moto, honda, kaméng, lumo cupo meutuwah. Meunyoe ujeuen tapeurului, tarek uroe tapeurului cupo. Kuto tarhah cupo. Meunyoe deuk lumo cupo takoh eumpeuen. Óh watée malam cupo meutuwah, dalam teumpat lumo nyan, dalam weue lumo. Le jamoe, tateut broh cupo meutuwah. Nyan meunan cit aneuëk. Aneuëk, Panyang ôk takoh, hana paih bak 15.000, takoh bak 35. Aneuk bajée barô hana tabloe, cupa meutuwah, deuk tatagun bu, hana ngon dijak tabloe Honda, hana ngon jipeugah haba tabloe HP, abéh pulsa teungoh malam tagantoe. Iwoe aneuk u rumoh poh 3 malam, cupa meutuwah, hana ibeudôh seumayang suboh, han tateujeuet pugoe lé geutanyoe ureuëng syik, peujeuet sayang teuh keu aneuk, barô siteungoh jeuem iéh. Nyan seusunggohnya cara geutanyoe ureuëng syik sayang aneuk nyang lagée nyan akan membahayakan masa depan aneuk nyan. Nyan lagée nyan. Tugas ureuëng syik hanya memberi fasilitas keu aneuk peurayeuk, hana tabi fasilitas keu agama, nyoe aneuk nyan watée rayeuk akan jeuet keu hiasan donya, maté geutanyoe cupa meutuwah bék lé tapeugah di uroe akhirat, lam kubu geutanyoe hana manfaat aneuk. Nyang na manfaat putra, tapeuturi bak gob, "Eh, aneuk lôn." Nyang na manfaat, jih idara lôn cukup tari, jih aneuk agam lôn cukup ganteng. Laén hana manfaat. Óh lheueh nyan nyang keulhée, aneuk nyan akan menjadi fitnah bagi geutanyoe. Óh lheueh nyan nyang keupeuet, aneuk nyan cupa meutuwah akan jeuet keu musoh bagi geutanyoe. Allah Ta'ala neupeugah dalam Al-Qur'an, "Ya ayyuhalladzina amanu, inna min azwajikum wa auladikum aduwwal lakum fahdharuhum." Wahai ureuëng-ureuëng nyang meuiman, aneuk nyan akan jeuet keu musoh bagi gata, fahdharuhum, maka berhati-hatilah kamu. Cupa Abu meutuwah, pulom nyoe suasana ka ujeuen, biôk lôn gancéng haba bak droeneuh. Aneuk nyang na bak geutanyoe cupa meutuwah, jih meunyoe kon jeuet keu racon aneuk nyan akan jeuet keu peunawa, meunyoe kon jeuet keu peunawa aneuk nyan akan jeuet keu racon cupa meutuwah. 2 jeuem ka lôn peugah haba cupa meutuwah, peureulée lôn peugah bak droeneuh. Uroe nyoe cupa meutuwah, meunyoe lagée nyoe masa, meunyoe lagée nyoe kondisi, memang di geutanyoe pulo hinoe hana that parah cupa meutuwah. Tapi bila mana aneuk tapeuteubiet u luwa pulo nyoe cupa meutuwah, beuneuyakin tantangan nyang jihadapi cupa meutuwah jauh berbeda deungon tantangan di keuhidupan geutanyoe awai-awai cupa meutuwah. Makanya lôn peugah bak droeneuh, uroe nyoe mi meutuwah, meunyoe peureulée maté droeneuh beuseulamat aneuk cupa meutuwah dunia dan akhirat, aneuk nyan cupa meutuwah neutitip dan neusekolahkan cupa meutuwah aneuk nyan bak pasantren-pasantren. Beuneupatéh lôn peugah, aneuk uroe nyoe Abu akan dimeuyah ngon geutanyoe bila mana aneuk nyan na sajan geutanyoe di rumoh. Tapi bila mana aneuk nyan iteubiet daripada luwa rumoh, beuneuyakin aneuk nyan han lé dimeuyah deungon geutanyoe, akan teutapi aneuk nyan akan dimeuyah deungon lingkungan. Bila mana aneuk nyan rhot dalam lingkungan mabök, dipastikan jih akan mabök. Tapi bila mana aneuk nyan rhot dalam lingkungan meujudi, dipastikan aneuk nyan akan jeuet jimeujudi, walaupun geutanyoe tatham, walaupun geutanyoe ureuëng syik hana tapeurunoe cupa meutuwah. Nyoe lôn peugah bak droeneuh cupa meutuwah, kon peue laén cupa meutuwah. "Allimu auladakum fa innahum makhluquna li zamanin ghaira zamanikum." Bék sagai-sagai neujak peusaban cupa meutuwah cara didik ureuëng syik geutanyoe jameun geudidik geutanyoe dan tapeumada cupa meutuwah tadidik aneuk lagée ureuëng syik didik geutanyoe jameun. Han meumada. Peujeuet lôn peugah meunan. Ureuëng syik geutanyoe jameun geudidik geutanyoe 70%, meunyoe dijak sikula beurhasil. Ureuëng syik geutanyoe jameun geudidik geutanyoe dalam pasantren 70%, jeuet keu teungku. Tapi uroe nyoe cupa meutuwah 70% tadidik aneuk, beujeuet bak sikula, beujeuet keu teungku, ban dua boh nyan han jeuet cupa meutuwah. Pakon meunan? Kareuna tantangan jameun leubeh brat keutimbang geutanyoe jameun. Geutanyoe jameun paleng na parabola cupa meutuwah. Aneuk miet paleng ieu cupa meutuwah kon pusat India. Tapi uroe nyoe cupa meutuwah hana nyang han jeuet han deuh dieu lé cupa meutuwah. Dumpu ka na pat dikalon. Hék cupa meutuwah, beuneupatéh lôn peugah. Uroe nyoe aneuk miet tajok beuet 3 thon, watée woe meusigoe u gampông, nyan paléh jih ngon gob, beuneupatéh. Jadi bék neujak peugah cupa meutuwah dayah uroe nyoe hana gét lé. 3 thon neujak beuet aneuk droe kusapeue tan jeuet, meuimum hana jeuet idong cupa meutuwah. Bék nak peusalah dayah, hana salah dayah cupa. Itanyoe óh watée tajieb ubat cupa meutuwah han puléh ka tapeusalah ubat. Kon. Geutanyoe peunyakét ka komplikasi han jeuet lhée macam tajieb ubat, saboh deugam tajieb barô puléh. Uroe nyoe tantangan jameun cupa meutuwah brat nyang dihadapi lé aneuk geutanyoe cupa meutuwah. Han meumada peundidikan jih 3 thon ka jeuet keu buet, minimal cupa 7 sikureueng. Beuneupatéh lôn peugah, beuneupatéh. Mi uroe nyoe kon lôn puya cupa. Meunyoe paléh-paléh ureuëng jameun cupa meutuwah, jieb arak, mabök, sabu-sabu cupa meutuwah meubakong, Paleng ureueng agam nyang batat jameun. Uroe nyoe trok bak ureueng inong cupa meutuwah na jieb ie mabök. Trok bak ureueng inong cupa meutuwah uroe nyoe na piep sabu-sabu. Beuneupatéh lôn peugah. Hana payah jiôh neujak, neulingkeue blah déh laôt nyoe cupa meutuwah, aci neupareksa nyoe bukon lagée lôn tuan peugah. Jameun cupa meutuwah nyang jeuet keu bandar narkoba, kadang-kadang ureueng agam nyang batat-batat, uroe nyoe trok bak ureueng inong cupa meutuwah nyan iba. Meunyoe kon lagée lôn peugah, ladôm-ladôm i Kuala Namu cupa meutuwah, 2 kilo cupa meutuwah ipasoe lam kueh. Beuneupatéh. Peujeuet teuma Teungku trok bak ayat nyan cupa. Materi donya cupa meutuwah leubeh brat. Jameun cupa meutuwah keu eungkôt boh kuyun kana pat tablah ka kana i likot moh. Jameun cupa meutuwah tok keu beudak, uroe nyoe ureueng han sép lé keu beudak, skincare, alis mata cupa meutuwah, peuduek bintang bak igoe macam dum buet. Jadi péng han sép lé ngon tatupah, beuneupatéh lôn peugah. Jadi seumaken maju nanggroe cupa meutuwah, biaya udeb cupa meutuwah seumaken rayeuk. Iéleumé tan, agama tan cupa meutuwah, aneuk generasi geutanyoe akan teupeungaroh deungon peurkeumbangan zameun. Pada akhirnya cupa meutuwah teujeureumus cupa meutuwah macam-macam. Watée idrop lé WH, watée takalon di Banda Aceh, peujeuet ipeubloe-peubloe droe cupa meutuwah, peue hana geukirém péng lé ureueng syik cupa meutuwah keu peundidikan. Na, jawabannya tidak cukup. Peureulée nyang simalam lapar toh, cupa peujeuet, mat nangon ibloe cupa meutuwah barang kapu, mat gleh muka cupa, mat meukilat aweuek jaroe cupa, ipeubloe droe. Beuneupatéh lôn peugah, beuneupatéh, beuneupatéh. Lôn cupa meutuwah han kupeuseuna watée kupeugah haba. Lôn Abu han mungken lôn jak ada-adakan, sabab nyoe meunyoe salah kupeugah nyan bahagian daripada fitnah, han kupeufitnah cupa meutuwah. Tapi nyang lôn peugah nyoe cupa meutuwah ka rahasia umum. Beuneupatéh lôn peugah. Beuneupatéh. Makanya sigoe teuk lôn peugah bak droeneuh mat jeuet neujak woe cupa meutuwah. Droeneuh bah tinggai aju hinoe. Neumita raseuki bah neumita cupa meutuwah. Aneuk neupeuteubiet cupa meutuwah nyang ka rayeuk-rayeuk. Bék lé sajan droeneuh hinoe, neujak titip jih bak dayah-dayah. Dan bék neujak pike dayah kolot. Hana kolot cupa. Lagée contoh dayah Kuta Krueng cupa, dayah Samalanga, nyan na kuliah-kuliah inan. Lôn beurakan cupa meutuwah lôn jak beuet di Kuta Krueng Ulée Glé. Kadang-kadang meunyoe bak HP lôn neukalon Teungku Bukhari AR dari Ulée Glé. Tapi gampông lôn i Bireuen cupa. Dan uroe nyoe ka lôn peudong dayah di Bireuen cupa meutuwah seulama 10 thon. Lôn seundiri cupa meutuwah, lôn kalon peurkeumbangan zameun. Bak-bak dayah lôn uroe nyoe cupa ka lôn peuna sikula SMP cupa meutuwah. Peujeuet bak dayah lôn, lôn peuna sikula, lôn peudong sikula SMP. Pakon meunan cupa meutuwah? Adak meujeuet, aneuk miet cupa meutuwah SMP. Bék lheueh jih, bék lheueh lé jih dalam peurgaulan, langsong beuna dayah dan beuna beuet langsong. Pakon? Karena aneuk miet tamat SD, aneuk miet SD cupa meutuwah, nyan IQ jih mantong göt. Jih cupa meutuwah peurgaulan gohlom reuloh. Tapi bila mana ka iteumé peurgaulan luwa cupa meutuwah, cukup hék cupa meutuwah bak taurot. Makanya lôn sabe lôn peugah bak dakwah cupa meutuwah, meunyoe neunak wiet puréh óh watée sikrek, tapi bila mana puréh nyan ka meusapat cupa meutuwah lagée peujampoh saboh, bukon saboh-saboh geupai. Hana peue lé tajak wiet, han patah, paleng linuet. Beuneupatéh, aneuk miet leubeh mangat cupa meutuwah tamulai didikan dari ubeuet, keutimbang watée trok peuteungahan cupa meutuwah barô tamulai. Cupa, hék that tapeurbaiki ata nyang salah. Cukup mangat cupa meutuwah tapeubeutôi cupa meutuwah ata nyang gohlom salah. Beuneupatéh lôn peugah, beuneupatéh ata nyan. Mungken nyang lôn peugah cupa nyan ka neuteuoh mat, ka neuteupeue pakriban maksud lôn. Cupa, beuneupatéh lôn peugah. Kon haba lôn peuna-peuna. Mi, maté geutanyoe singoh tuntutan bak geutanyoe mantong na. Wajéb bak geutanyoe mai, wajéb bak geutanyoe yah. Bri keu aneuk sigohlom maté geutanyoe cupa meutuwah lhée boh iéleumé. Nyang peurtama wajéb bri keu aneuk iéleumé tauhid untuk mengenal Allah. Bak soe wajéb? Bak ma ngon yah. Nyang keudua wajéb bri keu aneuk abu meutuwah iéleumé fiqah, mat sah ibadat. Bak soe wajéb? Bak ma ngon bak yah. Dan nyang keulhée, wajéb bri keu aneuk cupa meutuwah iéleumé tasawuf untuk menjaga amaliah. Lhée boh iéleumé nyoe, jeuet droe teuh cupa meutuwah tapeurunoe lé droe teuh, han jeuet droe teuh cupa meutuwah aneuk wajéb tajok bak peundidikan-peundidikan agama. Laén hana ceurita. "Teungku, ilôn hana péng, Honda barô nyang na, neupeubloe cupo meutuwah." Neubloe Honda tuha, cok péng nyan biaya aneuk bak peundidikan agama. Laén hana cara cupo meutuwah. Beuneupatéh lôn peugah. Mi, uroe nyoe di pulo nyoe ikheun lé gob mantong kolot, bah kolot ikeudeh. Tapi bila mana maju cupo meutuwah, maju cupo meutuwah pulo Aceh nyoe, beuneupiké phak luyak cupo meutuwah generasi. Kupeugah sigoe teuk. Geutanyoe cupo meutuwah, pulo nyoe mantong ikeunal pulo nyoe kolot. Bah beukolot ikeudeh, keuhidupan cupo meutuwah cukup aman hinoe mi. Taéh leuhasa cukup mangat teungeut teuh, lagée lôn éh bunoe ideh. Tapak Pak Junaidi bunoe ideh. Nyoe mi. Tapi bila mana ka maju cupo meutuwah, ureuëng ka iteubiet tamong cupo meutuwah ijak meujamé bak droen, beuneuteupeu ala-ala luwa adat neutham deungon seundiri jih ipeutamong dan akan diadopsi oleh generasi-generasi geutanyoe singoh. Beuneupatéh lôn peugah. Lôn jak dakwah u Pameue 4 thon nyang ka leupah. Keuhidupan di Pameue nyan adat meujeuet bék lé tawoe-woe. Peue jeuet lôn peugah, hana cupo meutuwah tajak eu aneuk muda ngon, peue kheun, aneuk muda, aneuk dara duek sapat-sapat bak keudè kupi. Hana meukeudè kupi tan ideh. Ureuëng meunyoe di, peue kheun, aneuk muda meunyoe dineuk peugét kupi cupo meutuwah, iduek ju bak rangkang. Nyang hana duek bak rangkang, nyang na buet nyang peureulée keu péng, treun uneuk, treun keudeh u krueng, jak mita keureulieng, ipeubloe cupo meutuwah, trok agen keunan. Uroe jak u keubon cupo meutuwah, cukup lagak keuhidupan. Cukup lagak. Tapi bila mana ka maju, nyoe beuneuyakin kiban kota Banda Aceh leubeh hinoe cupo meutuwah, hinoe bahaya cupo. Beuneupatéh. Karena pulo nyoe incaran nyoe, incaran gob i luwa, cupo meutuwah. Incaran gob. Tapeusewa seusunggohnya. Andai kata uroe nyoe Pak Keuchik, andai kata uroe nyoe Pak Camat, geuneuk peusewa uroe nyoe pulo nyoe, sunggoh trok awak luwa, awak Cina-Cina, awak bulek-bulek, isewa tanyoe. Beuneupatéh lôn peugah. Mi, Abu, bacut sapat nyoe ka lheueh lôn peugah. Uroe nyoe neutem ngon hana neutem teuseurah bak droen. Neupeuseulamat generasi droen ataupun hana, nyan teuseurah bak droen. Cupo lôn inginkan cupo meutuwah. Uroe nyoe singoh 10 thon keumudian, beuna dayah-dayah nyang rayeuk-rayeuk hinoe cupo. Pakon? Karena aneuk miet ban saboh pulo nyoe adat meujeuet bék payah lé tapeuteubiet keudeh beumalem cupo meutuwah bak tanoh droen hinoe nyang na keubeurkahan. Moga-moga cupo nyang lôn peugah nyoe na manfaat adanya. Mi tameudoa bak Allah di sisa-sisa keuhidupan geutanyoe, beujeuet geutanyoe keupada ureuëng syik nyang mampu mendidik aneuk menjadi generasi nyang berakhlak, meuakhlak deungon Allah, meuakhlak deungon sesama manusia. Dan geutanyoe adoe-adoe meutuwah tameudoa bak Allah, han ék tabalah jasa ureuëng syik geutanyoe, han ék tarhah ék gobnyan, han ék taseumanoe gobnyan. Beujeuet geutanyoe keupada aneuk nyang jeuet keu peunawa bagi ureuëng syik geutanyoe dunia dan akhirat. Neuleueng jaroe mat tameudoa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.